Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Үтүө сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, кыайыы-хотуу кынаттанан бүгүҥҥү саҥа күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт уонна Икки чаас устатыгар эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын сүрбэһис күнүгэр үктэнэн турабыт ханыы күн буолар. Бу күн оттон бука барыбытыгар биллэн турар хаһан да хатыламмат өссө биир саҥа күн үүннэ. Бука барыгытыгар өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун. Көрөөччүлэр бүгүҥҥү эпиирбит бэрт сэргэх буолууга, ол курдук бу студияҕа кэлэр ыалдьыттарынан эҥэрэ муҥурдаммакка биһиги Сахабыт сирин икки улууһуттан быһа сибээскэ холбонуохпут. Итиэннэ бу билигин үрүҥ тунах ыһыахтар бара турар буолуохтаахтар Сахабыт сирин улуустарыгар нэһилиэктэригэр. Ол туһунан биһиги кэриспэндьиэннэрбит сырдатыахтара уонна биллэн турар үчүгэй настырыанньалаах эһиэхэ анаан араас матырыйаалы биир бастакыннан көрдөрөргө бэлэм турабыт. Онон икки чаас устатыгар биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит уонна күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна дьэ бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салгыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14, 17 күнүһүн 21, 23 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар 15, 19 күнүһүн 20, 25, соҕуруу улуустарга 11, 12 күнүһүн 15, 18, Бүлүү улуустарыгар сарсыарда 11-14, күнүһүн 13-17, Өлүөнэ ылын тардыытынан 13-14, күнүһүн 15-20, арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 9-13 градус сылаас этэ, күнүһүн 14-16. Халыман-Дигир улуустарыгар 13-21, күнүһүн 19-28, Дьааҥыга 15-20, күнүһүн 17-24, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 6 итиэннэ 10, онтон күнүһүн 10-17 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 22-24 градус сылаас буолуо диэн иһитирэллэр, итиэннэ кыралаан ардах түһэрэ күүтүллэр. Быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны куйаас сайын буолуо диэн этэллэр. Оттон бу маннык куйаас сайын 60 сыл анараа өттүгэр буолбут эбит. Быйыл эмиэ бу сайыммыт олус куйаас буолуо диэн этэллэр. Онтон билигин Сингапурга, Индонезияҕа олус куйаас күннэр тураллар эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн былыттаах күн үүннэ диэммит ханарҕаабакабыт куйаас күннэрбитин өссө даҕаны күүтүөххэйин. Онтон чэ билигин республикабит сүрүн сонуннарыгар. Үтүө астардынан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһарды көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Республика киин куоратыгар бэс ыйын сүүрбэкки сүүрбэ төрдүс күннэригэр Саха сирэ уонна Кытай сыһыаннаһыыларын бөҕөргөтөр сыаллаах норуоттар икки ардынааҕы пуорум ыытыллыаҕа. Тэрээһиҥҥэ Кытай Народнай Республикатыттан дэлэгээссийэ, Хабаровскай куораттан тэрилтэлэр уонна общественнай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ылыахтара. Партнерскай сыһыаннаһыылар күүстэрэ уһун болдьохтоох ситиһиини ситиһэргэ бииргэ үлэлээһин диэн пленарнай мунньах, ону тэҥэ инвестиция, үөрэх, туризм уонна спорт эйгэтигэр бииргэ үлэлээһин туһунан боппуруостары көрүөхтэрэ. Пуорум түмүгүнэн өрүттэр бииргэ үлэлээһин хайысхаларын кэҥэтэр туһунан сөбүлэһиигэ илии баттааһына былааннанар. Уһук Илиҥҥи эрэгийиэннэр ортотугар табыгастаах куорат эйгэтэ диэн бастыҥ бырайыактары түмэр Бүтүн Россиятааҕы конкурска Саха сирэ 14 сайаапканы ыытта. Ол курдук конкурс кыттыылаахтарынан Алдан, Нерюнгри, Мирнэй, Ленскэй, Орто Халыма, Бүлүү, Сунтаар, Нам, Майа, Өлөөн, Чурапчы, Амма, Хаҥалас уонна Чульман бөһүөлэктэрэ киирдилэр. Ол курдук бырайыакка күөл тулатын тупсарыы, дьон сынньанар сирин саҥардыы, былаһааккалары тутуу курдук үлэлэр турдулар. Конкурс түмүгэ атырдьах ыйыгар биллиэҕэ. Кыайыылаах куорат уонна сэлиэнньэлэр биохантан 100 мөлүйүөҥҥэ 105 мөлүйүөн солкуобайга диэри кээмэйдээх граннар бырайыактарынан олоххо киллэриигэ ылыахтара. Бүлүү куоратыгар учууталлар аллеяларыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут беседка арыллыыта буолла. 45 сыл анараа өттүгэр оскуола кэннэ улахан олоххо үктэммит 1978 сыллааҕы улуус выпускниктара бары биир санаанан салайтаран оҕо саастарын ахтылҕаннаах кэмнэрин санатар умнуллубат күннэригэр куоракка анаан бэрт сиэдэрэй тутууну бэлэхтээтилэр. Бу иннигэр маннык беседкалары атын сыл выпускниктара Бүлүүгэ киирэр аартыкка уонна кинотеатр аттыгар туруорбуттара. Улуснай масштабтаах группалар тэриллэлнэр игин ол группалартан бу идея тыаттан киирбитэ быһыылаах. Мин аныахпар арааһа хампаттан быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ тутааччылар уонна основной организационный туохтар хампалар. Доскалаах, он ол иһин буоллаҕына били аллея учителей сыһыаннаах диэммит, ону эбэбит үрдүгэр диэн миэстэтэ оннук. Үчүгэй баатык баһаарыллыбыт. Амма улууһугар Дьулуур республикатааҕы 14-үс адаптивнай спартакиадаҕа бэлэмнэнии үлэлэрэ саҕаланар. Бары спортивнай объектарга өрөмүөн тутуу үлэлэрэ бара тураллар. Бу күннэргэ Амма Олимп стадиоҥҥа сүүрэр дорожка үрдүн көтүрэн саҕалаатылар. Ол курдук дорожка олбоҕун ыраастаан, көннөрөн саҥаттан тэлгиэхтэрэ. Өрөмүөн үлэлэрин Элма тэрилтэ сүрүннүүр. Ону сэргэ ыалдьыттар Спортсменнар түһэр 16 объектэригэр спортивнай тэрээһиннэр ыытыллар сирдэригэр өрөмүөн үлэлэрин, пандустары тутуулар бараллар. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх условияны тэрийиигэ болҕомто уурулла түһэр, күрэхтэр сирдэригэр толору хааччыллыыны тэрийиэхтэрэ. Биэс объекка спортивнай тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Хас биирдии объекка Күн бүгүн үлэ күүстээхтик бара турар. Ол курдук спорткомплекс Дружбаҕа капитальнай ремонт үлэтэ бара турар. От ыйын 5 чыгылатыгар барыта бүтүөхтээх, түмүктэниэхтээх диэн былаанныыбыт. Ону кытта бу ыалдьыттарбыт түһэр объектарыгар именно бу инбэлииттэр кэлэн түһэллэригэр бэлэмнээммит хас биирдии объекка иһирдьэ душ, туалет оҥороммут бу кэлээскэнэн сылдьар спортсменнарбытыгар толору условия, благоприятные условия оҥоруохтаахпыт. Бу чааска сонуммут манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Көрөөччүлэр сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ биһи ханаалбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрин эһи ханаан биэрэбит. Хой, бу күн харчыны барыырга малы-салы атыылаһарга табыгаһа суох күн. Сөбүлэҥ түһэрсэргэ ыксаама, бастакы көрүүгэ барыстаах курдук буолар эрээри, кэлин кыһалҕаны үөскэтиэн сөп. Кыратык кэтэһэ түс. Оҕус, кыра дьыалаларга күннээҕи соруктары быһаарыыга боччумнаахтык сыһыаннас. Сарсыарда бириэмэҕин халтай ыыппакка, түргэнник уонна сорунуулаахтык үлэлээ. Игирэлэр, туох эрэ дьикти түбэлтэлэр күүтүөхтэрин сөп. Киэһэ саҥа санаалары чугас дьоҥҥун кытары дьүүллэһэргэ табыгастаах, туһалаах сүбэлэри ылыаҥ. Араак, ылсыбыт дьыалаҥ барыта үчүгэйдик табыллыаҕа. Бу кэмҥэ чугас дьоҥҥун кытта алтыс, урукку мөккүөрдэри холкутук быһаарсыаххыт. Хахай, кэнники кэмҥэ доҕотторун кытта үчүгэйдик тапсыбатах хахайдар саҥа доҕоттору булуохтара. Бүгүн болҕомто киинигэр буолуоҥ. Үгүс дьон эйигин кытта кэпсэтиэхтэрин баҕарыахтара. Кыыс, күүппүккүнээҕэр дьыалаҥ ордук табыллыаҕа. Манна урут ылбыт сатабылыҥ көмөлөһүөҕэ. Онон биир сиргэ туруоҥ суоҕа. Ол эрээри тиэтэйэр наадата суох. Ыйааһын. Үлэҕэ араас уустуктар баар буолуохтарын сөп. Алхастары туоратарга кыһалыҥ. Урукку доҕоттору кытта көрсүһүүгэ табыгастаах кэм. Кинилэр санааҕын көтөҕүөхтэрэ. Скорпион. Үп-харчы киириэн, кэпсэтии табыллыан, барыстаах атыылаһыы баар буолуон сөп. Кыахтаах дьону кытта көрсүһэргэ, бииргэ үлэлэһии условиятын дьүүллэһэргэ табыгастаах күн. Охчут. Эрдэттэн кимниин эрэ дьоһун дьыаланы кэпсэтэргэ сананар буоллаххына, бүгүн бэйэҕин санатар тоҕоостоох. Көрсүһүү табылларын ааһан, ситиһиилээх буолуоҕа. Чубуку. Күн саҕаланыыта дьоһуннаах боппуруостары быһаарсарга табыгаһа суох. Үлэҕэ мөккүөр баар буолуо. Күн икки саҥаара чугас дьоҥҥун кытта бодоруһарга үчүгэй кэм. Күрүлгэн. Уруккуттан уларыйыы туһунан толкуйдуур буоллаххына, хас биирдии хамсаныыгын толкуйдан, бэрт кыраттан иҥнэ сылдьар буолуоххун сөп. Балыктар. Бүгүн эн олоххор туора дьон кыттыһыахтарын сөп. Сабыдыалга кииримэ, куһаҕан санааҕа ылларыма. Араас мөккүөрдэр билигин эйиэхэ наадата суохтар. Ньурба улууһугар сапыраапка аттыгар турар тутуу олбуорун иһигэр хаһыллыбыт дьаамаҕа сүөһү түспүт диэн иһитиннэрии быыһыыр сулууспаҕа киирбит. Ньурбатааҕы этэрээт байыастара тута этиллибит сиргэ тиийэн сүөһүнү хостообуттар. Дьаамаҕа түспүт сүөһү туруга этэҥҥэ диэн улуус медиа суруйар. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин ыһыаҕар аһас дьон диэн сонун күрэх буолла. Манна кыттааччылар саха төрүт аһын, саламааты, үтэһэлээх эти, бэрэскини, бырпаҕы кытта 15 мүнүүтэ сиэтилэр. Оттон саамай түргэнник ыраастык аһаабыт Атамай нэһилиэгин олохтооҕо Адам Осипов кыайыылааҕынан буолла. Нерюнгрига олохтоох медицина үлэһиттэрэ асчыттар күрэхтэрин тэрийэн ыыппыттар. Бу тэрээһин сыллата бэлиэтинэр медицина үлэһитин күнүгэр анаммыт уонна быйыл хаһыс да төгүлүн ыытыллан үтүө үгэскэ кубулуйбут. Бу сылга бука бары медиктэр бэйэ аһын киэҥ дьүүлгэ билиһиннэрэннэр үгүс дьон сэҥээриитин ылбыттар. Чурапчы үбүлүөйдээх ыһыаҕар оҕолорго хапсаҕай түһүлгэтэ буолла. Бу устууга харахха тута быраҕыллар сымса уолаттар олус бэттээхэйдик хапсаҕайдыы сылдьалларын аан ситимҥэ ыыттылар. Оттон дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт астык киирсиини көрдөрбүт хапсаҕай түһүлгэтин кыайыылааҕынан Хаҥалас улууһун улахан ааныттан сылдьар 9 саастаах Эрсан Иванов буолла. Дьокуускай куорат Гагаринскай уокуругар элбэх оҕолоох ыаллар ыһыахтара буолан ааспыт. Бу бэлиэ тэрээһин Можайскай уулусса 19 нүмердээх дьиэтин иннигэр саҥа оҥоһуллубут оҕо оонньуур былаһааккатыгар буолбут. Элбэх оҕолоох ыалларбыт биһиги дойдубут инникитэ буолаллар. Бары кэлбит кыттааччылар тэрийэр бөлөхтөн махтал сурук уонна дьоҕус бэлэх туттулар, диэн Дмитрий Паньков суруйбут. Үтүө майгыҥ, көтөр кынатыҥ. Өбүгэлэрбит эппит бэргэн тыллара норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастарыгар Сардаана Трофимоваҕа ананна. Маастар ыал буолар уруу киэһэтигэр ыалдьыттарга сибэкки дьөрбөтүн оннугар оонньуур бэлэхтээрин диэн көрдөспүт. Сардаана олоҕун аргыһынаан Евгенийдыын урууга киирбит оонньуурдары оҕо дьиэтигэр бэлэхтээтилэр. Биэрэ тиийбит күннэригэр биир оҕо төрөөбүт күнэ түбэспит. Оҕолор сөбүлүүр спортсменнарын көрсөн, кэпсэтэн, олоххо өссө биир мотивациялан, үөрэн-көтөн атаардылар. Үтүө санаа үтүө үгэскэ кубулуйан, 100 төгүл үтүөнэн эргийдин. Сунтаар улууһун Бүлүүчээнин олохтооҕо Марианна Григорьева устубут видеотун көрөн харахпытын сымнатыахха. Кыраһыабай кэрэ да көстүү, хонуу тобус толору кырсаада диэн ааптар устуутунан суруйбут. Дьэ кырдьык кэрэ көстүү. Дьэ, кырдьык олус диэн кэрэ көстүүнү көрдүбүт, Сунтаар улууһуттан кэлбит устууга ди. Дьэ, оннаттан күндү көрөччүлэр биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин санатабыт. WhatsApp нөмердээхпит 8914 279 26 12 диэн уларыйбат нөмербитигэр сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыыта олороорун. Дьонтон билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннүөхпүт, ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Соргу дугуй ситиһиилээх күн буоллун күндү көрөөччүлэр. Дьэ, Ньургана, эйигиттэн ыйытыылаахпын. Эн былаан төһө күҥҥүн былаанныгыный? Ото биллэн турар бу билиҥҥи аныгы олох тэтимэ түргэтэн киһи бириэмэтин биле аттарарыгар уонна харыстыырыгар хайаатар даҕаны былаанныахтаах эбит. Күнүн, нэдиэлэтин, бил сылын өссө дьоннор олох 10 сылга тиийэ былаанылар эбит. Былаанынаҕын? Чотун наһаа да 10 сылга 10 сылы өтө көрбөтөр оттон хин былааннана хатыыбын хата төлөпүөҥҥэ биле үчүгэй баҕайы туох баар деп халандар ол халандар иһигэр дьэ бу күҥҥэ туох баарын хуруйан кэбиһэҕин хас биирдии тиһиккэ уонна ол биле халандарга таххар буллааҥ дьэ 31 чыһыла барыта көстө сылдьар онно дьэ маннык сурааһын курдук бэлиэтинэ сылдьар буолаллар бүгүн тугу гыныахтаахпыный диэн уопсайынан былааннанар олус диэн тухалаах диэн этиэххэ наада уоннаттан үгүс дьоннор даҕаны ону бэлиэтиир буолуохтаахтар дьэ былаан туһунан Дьулус Иванов олус туһалаах материал аҕалла эһиэхэ көрүөххэ. Үтүө күнүнэн! Былааннаммыты хайдах олоххо киллэрэбит? Хайдах былааннаан саҕалаан баран бырахпакка тиһэҕэр тиэрдэбит? Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Былааннаан баран, сурунан баран, ону оҥорбот, олоххо киллэрбэт, быраҕан кэбиһэр дьон эмиэ баар буолааччы. Ону тиийдааччылар дии хайдах бырахпакка, тохтообокко салгыы маннык былаанныыр үөрүйэҕи олоххо киллэрэбин диэн сөп. Ну, тон манна үс хардыы бар. Мин бэйэм ити үс хардыыны туһанабын. Бастатан туран киһи бу бастатан туран киһи бэйэтин баҕа санааларын, сыалларын, соруктарын учуоттаан былаан оҥостор дии сыллааҕытын, ыйдааҕытын, нэдиэлэтээҕитин, күннээҕитин сөп. Ити үөрүйэҕи холобура киллэрэр. Ол кэнниттэн бу былааннаабытын мээнэ хаалларан көйүспэт. Сурукка тиһиллэн баран бүтэн хаалбат дии. Ыл доҥор аны иккиһинэн олоххо киллэрэн барар. Бу иккис хардыыбыт. Ыл да оҥор былааннаабыты олоххо киллэрэбит. Оччоҕуна эрэ бу баҕа санаабыт, сыалбыт-сорукпут олоххо киирэр. Ити наһаа үчүгэй быраабыла, ити мин биир саамай сүрүн быраабылам, девиһим буолар. Ыл да оҥор диэн, уһаппакка, кэҥэппэккэ, сөп. Онтон аны үһүс хардыыбыт дии. Үһүс хардыыбыт бу былааннаатыбыт бастакытынан, иккиһинэн буллаҕына ыл да оҥордубут, үсүһүнэн хайаан даҕаны түмүк таһаарабыт. Сөп. Үгүс киһи ити былааннаан баран, оҥорон баран түмүк таһаарбат. Түмүк таһаарар олус суолталаах. Бу киһи бэйэтин сыаналыы үөрэнэригэр уонна биллэн турар бу баҕа санааларын, сыалларын-соруктарын диэки баран иһэр суолун эмиэ ырытан, анализтаан, сөпкө баран иһэбин дуу, сыыһа дуу, арый бытааммын дуу, түргэммин дуу, чуопсайынан итинник ырытан көрөрүгэр олус наадалаах үөрүйэх. Сөп. Холобура мин бэйэм ити күммүн былаанныбын, нэдиэлэбин, ыйбын дии, ол ону барытын түмүктэрин таһааран иһэбин. Холобура күнүм түмүгүн таһаарабын, былааннаабытым туолла дуу, туолбата дуу, туолбатах буоллаҕына тоҕо, туох табылынна, туох табыллыбата. Онтон нэдиэлэм былаанын эмиэ таһаарабын, оннук быһыылаахтык эмиэ туох табылынна, туох табыллыбата, тугу ситистим, тугу ситиспэтим. Онтон сиэттэрэн бу нэдиэлэтээҕи түмүктэн дии, аны ыйдааҕы түмүкпүн таһаарабын. Оччоҕуна бу маннык кыра-кыралаан түмүктэрбитин таһаарартахпытына биһиги улахан кэрчиктээх түмүктэри, холобура биир ыйдааҕы түмүгү, үс ыйдааҕы түмүгү, дьыл кэминэн түмүгү, ди сыл аҥаардаах түмүгү, биир сыллаах түмүгү таһаарарбытыгар быдан чэпчэки буолар. Барытын оттон ити кыра кэрчиктэринэн оҥорон кэбиһэр буоллахпыт дии. Сити курдук, онон эһигини эмиэ былааннаан ыл да оҥоруҥ уонна түмүккүтүн таһаарыҥ диэн сүбэлиибин. Күндү сахам дьоно, этэҥҥэ буолуҥ. Биирдэ бэриллэр олохпутун сыаналаан, хас биирдии күммүтүн үөрэ-көтө көрсөн, туһалаахтык атаарарга кыһаллыаххайын. Олох биир, ыл да оҥор. Бу курдук саҥа үүммүт күҥҥэ былаан оҥосторго уонна ситиһиилээхтик күммүтүн атаарарга олус үчүгэй тэттик сүбэлэри иһиттибит. Таатта улууһун киинигэр сыл аайы чэчирэ, чэлгий, күөх Тааттам диэн ис хоһоонноох тэрээһин ыытыллар. Манна бииргэ олорбуттара төгүрүк сылларын туолар дьиэ кэргэттэри эҕэрдэлээн алгыс маанытын аныыллар. Аал оту оттон, оҕо-уруу тэнитэн, биир олоҕунан олорор дьоллоох ыаллар быйыл алгыстаах айан скибиэргэ түмүстүлэр. Биэс сылтан саҕалаан биэһэн биэс сылга диэри дьоро кэмнэрин бэлиэтиир отуттан тахса ыал аймах билэ дьоннуун бу дьоро үөрүүлэрин үллэһиннилэр, эҕэрдэ эгэлгэтин иһиттилэр. Таатта ытык сиригэр сирис тарда олохсуйан, оҕонон уруйданан, сиэнинэн айхалланан, үлэни өрө тутар бу дьоһун ыаллартан биэс оҕолоох Татьяна, Егор Неустроевтар урууларын биэһэн биэс сыллааҕыта тэрийбиттэр. Дьиэ кэргэн дьоло диэн наһаа бэйэ-бэйэҕин өйдөһүөххэ наада, онно наһаа үчүгэй баҕайытык олоробут. Биэһэн биэс сыл түргэн баҕайытык ааһан хаалла, бэйэбит да билбэтибит. Кыратык этистэххитинэ туора барар буолун, оччоҕуна онтон ааһан хаалар. Ким эрэ хаҥарда таххан барда бүттэ, онтон киирэн үөрэ-көтө киирдин барыта үчүгэй. Онно кэлбит ыалдьыгы барытын көрсөр баҕайы. Наһаа үчүгэй, дьоҥҥо онно үчүгэйдик сыһыаннаһарын ол хаамай дьол. Үбүлүөйдээх ыаллар бу үтүө күн өйдөбүлүгэр Кыайыы болуоссатыгар сибэкки арааһын олортулар. Дьол сыдьаайдаах кэргэнниилэр бүөбэйдээн олордубут күөхтэрэ сайын устата тэтэрэ кыыһан, дьон хараҕын сымнатыы, үөрүү абылаҥын бэлэхтиэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Табаҕатыгар үс үбүлүөйү ылар улахан тэрээһин, ол эбэтэр ыһыах буолан ааста. Ол курдук олоҥхоһут Тоҥ Суорун Тимир Ууһа Амыньыкы Уус уонна ааттаах поэт Арбита, Иван Арбита үбүлүөйдэрин табаҕалар үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыллылар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова материал бэлэмнээтэ уонна ол туһунан салгыы көрүөххэ. Ыһыах маанылаах түһүлгэлэриттэн бастыҥнара, сиэдэрэйдэрэ тула өттө дьэрэкээн саахымат көбүөрдэринэн тэлгэммит, харах таптыы көрөр түһүлгэтэ бу нэһилиэк ытык кырдьаҕаһа Мария Михайловна Сосина оҕолоро, сиэннэрэ мустубут саахымат көбүөр харахтарын курдук халыҥ аймах түһүлгэтэ буолан биэрдэ. Баай барха тиит лабааларынан суугунуу угуйарын курдук, оҕолорун сиэттэрин өрүү түмэ тардар, сылаас эйгэлээх Мария Михайловна аҕыс оҕо ийэтэ, үгүс хос итиэннэ хос-хос сиэн эбээтэ буолар. Табаҕа нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа 67 хаарыгар сылдьар Мария Михайловна Сосина сиэннэригэр, оҕолоругар хос-хос сиэннэригэр анаан бу курдук дьэрэкээн, ойуулаах алгыстаах көбүөрдэри, саахымат көбүөрдэри тигэр эбит. Бэл диэтэр аҕам саастаах киһи күн бүгүнүгэр диэри бу көбүөрү бэйэтэ илиитинэн үүрэр эбит. Мария Михайловна төһө да саас ыллар, күн бүгүнүгэр диэри ииһин ыһыктыбакка, алгыстаах көбүөрдэр диэн илиитин сылаас иминэн оҕолоругар, сиэттэригэр, аймах-билэ дьонугар, нэһилиэк олохтоохторугар анаан иистэнэр. Уопсайа 300 кэриҥэ саахымат көбүөрдэри тикпит. Оттон атын олбохторун киһи ааҕа да барбат. Простойдук тигэр курдук ханнанабын. Этэ, онто кэлиһин уоппутуран үөрэнэн хин тигэбин. Сөбүлүүллэр дилаллар. Миэхэ тик, миэхэ тик дэһээхтиллэр. Аман это оҕолорбуттаха оҕолорбо хаҕалаабытым. Онтон дьэ аймактарбар ким хывайба оҥорор, ким бырааһынньыга буолар, онно тигеттиир этим. Онно дьүөгэлэрбэр эмиэ ахсаларынан тигеттээбитим. Уонна оҕолорбор тикпитим. Оҕолорбор хайаан да иккилиини тигиэхтээхпин диэн иккини тикпитим. Онтон обургу сиэттэрбэр тикпитим, чэ ол курдук бара турар. Мария Михайловна өр кэмҥэ илиитинэн уонна илии массыынатынан иистэммитэ. Билигин ииһигэр оҕолоро, сиэннэрэ илии-атах буолаллар. Атаҕынан да диэмин үөрэнэ хорумматаҕым. Онон илии массыынатынан өр иистэммитим. Онтон ити кэнники оҕолорум обургу буоланнар, оҕолорум көмөлөһөннөр, ити электрическэй массыынанан хамайаллар. Ити кабардин адьакка өһүлкэй. Ону, ону оҕолорго хамайтарабын уонна холбуубун. Уонна холобур билигин тыас да бары көмөлөһөллөр. Онно ми салгыахтаргар да көмөлөһүн да көмөлөһүн элбээтигиэхпин баҕарабын диибин. Аймактарбыты хитэриэҕин диибин. Ол иһин дьэ ким кырыйааччы, ким хамайсааччы, ким чэ тоҕордук деген тиксэллэр. Бу оҕолорун хатыскаларын туттарабыт. Барыларыгар бары ыал буолбуттара, ол сиэннэрин, оҕолорун ааттарыттан. Бу бары бары аксиан баарбыт. Бары үөһэ Кини эдэр эдэр даҕыттан совхозка, холкуоска, совхозка ыанньысытынан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн пенсия таххан баран бу саахымат тигитинэн оҕолоругар бастаан тикпитигэтэлээбитэ, онтон сиэннэригэр, хос сиэннэригэр, дьүөгэлэригэр бу саахымат бэйэтин илиитинэн биэбэйдээн алгыстаах саахыматтарын бэлэхтиир. Онно махтанан биһи бу тэрээһин тэрийдибит. Нэһилиэк ытык кырдьаҕаһын Мария Михайловна Сосинаны кытары сэһэргэспит дьоллоох киһибин дэнним. Кырдьык, сүрэҕин сылааһын анаабыт ийэ, эбээ барахсан, алгыстаах көбүөрдэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, үтүө-мааны ыччаттарын өрүү араҥаччылыы, алҕыы туруо буоллаҕа. Дая Барашкова, Александр Жуков, Катерина Азарова, Саҥа күн, Табаҕа. Аны туран Чурапчы улууһа быйыл төрүттэммитэ 375 сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх ыһыах буолан ааста. Манна Маҕаайы алааһыгар ыраахтан-чугастан үгүс дьон мустан сайыны уруйдуу көрүстүлэр. Үгэс быһыытынан ыһыах күннэригэр тоҕус томтор оонньууларын эмиэ ыыттылар. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Анна Семенова кэпсиир. Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар анаммыт үбүлүөйдээх ыһыах биир күүтүүлээх түгэнэ быыппастар былчыҥнаахтар дуулаҕа күүстээхтэр күөн көрсөр түһүлгэлэрэ Мистер Норд анал аат хаһаайына Степан Алексеев сырдык кэриэһигэр ананар тоҕус томтор оонньуулара буолар. Быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар оонньууга барыта уон эр бэрдэ кэлэн икки күн устата тоҕус түһүмэҕинэн тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Холобура, сэттэ көрүҥүн ботах кини тоҕус көрүҥ. Киһини олох ынырыктык быһар көрүҥнэр барыта. Уонна силовой элбэх ол иһин холобура кыра ыйааһыннаайан буллаххына ыарахан оҕус. Именно күүстээх улахан оҕустарга үчүгэй көрүҥ көрүҥнэрдээх. Ол иһин үксэ улахан дьоннор наакайаллар манна. Тоҕус томтор оонньууларын спорду сэҥээрэр дьон эрэ буолбакка, кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ, ыраахтан-чугастан кэлэн умсугуйан көрөллөр. Бэл диэтэр тоҕус онус хаарыгар үктэммит Матрена Феофанова бу күрэҕи биир да сыл көтүппэтэх. Бу тоҕус томтор оонньуутун Чурапчы ыһыаҕыгар ахсыһын көрөбүт. Ол тухары дьэ адьахай азартнай көрөөччүбүн ыаддьабын аҕай. Чурапчыларга ыаддьабын. Урукку сылларга Старостиҥҥа ыаддьар этим. Кэнники сыллар сылга бу Друзьяновка ыаддьабыт. Друзьянов былырыын бастаабыта, оттон быйыл хаһыс буолар, үһүс буолар ини диэммин орусчуоттуу сылдьабыт. Тоҕус түһүмэх түмүгүнэн бэрт сыралаах сындааһыннаах киирсиигэ Күөх Ньурба хоһууна Владимир Федоров муҥутуур кыайыылааҕынан буолла уонна 500 тыһыынча солкуобайдаах сертификатынан наҕараадаланна. Иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥаластан Давид Колесов таҕыста. Оттон ааспыт сыллааҕы чемпион Павел Друзьянов бу сырыыга үһүс миэстэҕэ тигистэ. Чурапчы ыалдьааччылара өссө төгүл эттэххэ спортка үрдээх чугастар. Хас биир кыттааччыга бары үчүгэй батыга дьаллар, онтон күүс ыланнар күрэхтэһии хайдах туох баттаастай Күрүүлээх. Аха, ынырык сүрдээх күрүүлээх буолан бидде. Онта туох баар участниктарга, кыттуутулуттарга барылары эҕэрдэлиибин. Бу курдук Чурапчы улууһун олохтоохторо инники сылларга Иван Белолюбскай, Любомир Николаев, Егор Филиппов, Дмитрий Попов, Рустам Ксенофонтов курдук, онтон да атын республика бастыҥ многоборецтарын тутан олорон илэ харахтарынан көрбүт тоҕус томтор оонньуулара өссө даҕаны сылтан сыл саҥаттан саҥа ааттары таһаара, саха национальнай көрүҥнэрин сайдыытыгар олук уура туруоҕа. Анна Семенова, Яна Седалищева, Эдуард Макаров, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Хатыҥнардаах, чараҥнардаах, хампа солкалаастардаах Чурапчы олохтоохторугар эһиэхэ улахан-улахан эҕэрдэбитин тиэрдэбит, үчүгэй үбүлүөй үрдүк таһымҥа ааспытынан эҕэрдэ буоллун. Салгыы кылгас тохтобул. Эһиги республика сонуннарын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асарданан. Бу ыйга эбии сүүс кыраҕатык кэтиир камерары туруордулар. Камералары көрөр истэр тэрилтэ үлэһиттэ этэллэринэн саахалы намтатар кыаҕы биэрэр уонна суоппардары дисциплинэлииллэр. Камералар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн түүннэри күнүстэри күн-дьыл усулуобуйатыттан тутулуга суох усталлар. Үксүн саахалынар кутталлаах учаастактарга туруордулар. Уопсайынан камера туруоҕуттан саахалга түбэһэн өлүү ахсаана биллэ аччаабыт. Камералар тимир көлө судаарыстыбаннай номерын, ону тэҥэ сэрэхтээх буолуу курун кэппэккэ олоро суоппардары, пассажирдары итиэннэ суол быраабылатын кэһиини эндэппэккэ көрөр аналлаах. Нам улууһугар Зарница диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи байыаннай спортивнай оонньуу саҕаланна. Бу тэрээһин дойду салалтатын өйөбүлүнэн былырыын тэриллибит Бастыҥнар хамсааһыннара бүтүн Россиятааҕы хамсааһын иитинэн ыытыллар. Оонньуу Саха сиригэр аан бастакытын орто үөрэх кыһаларын ортолоругар буолар. Зарница кыттыылаахтара Бөтүҥ нэһилиэгин Петр Юмшанов аатынан Эрэл спортивнай лааҕырыгар олохсуйдулар. Оонньууга барыта 19 хамаанда кэлбит, хамаанда аайы 11 кыттааччы баар. Кинилэр үс күн балаакканнан хоно сытан байыаннай эстафеталарга күрэхтэһиэхтэрэ. Тэрээһиҥҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта көрсүһүү, санаа атастаһыы ыытыллыаҕа. Ону тэҥэ устудьуон уонна педагог, педагог куонкурустара, гражданскай-патриотическай иитии, идэ таһымын үрдэтии курстара ыытыллыахтара, доҕордоһуу киэһэлэрэ уонна даатын интэриэһинэй күрэхтэр буолуохтара. Быйыл куорат сөтүөлүү сынньанар сирэ аныгыскы нэдиэлэҕэ аһыллыан сөп. Билигин 202 түөлбэттэн ылыллыбыт уу боруобата Роспотребнадзор иһинэн чинчийиини ааһар. Сөтүөлүү сир үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, арыйыы болдьоҕо үксүн анализтартан эрэ буолбакка, уу уонна салгын температураттан эмиэ тутулуктаах. Ол эрэн куйаас күннэр тураннар, үгүс дьон сөтүөлүү ууга киирэр буолла. Бу кэмҥэ ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ итиэннэ быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сэрэтэр үлэни күүскэ ыыталлар. 13 чыылаттан бүгүҥҥү чыыла уопсай 13 проба ылыллан чинчилиннэ. Бу лабораторные исследованиялар түмүктэринэн буоллаҕына нестандартный пробалар по микробиологическим показателям туоххалалар протока табага, Петуховка, Зеленый луг уонна күөллэргэ Сэргэлээх күөлэ, это район ботанического сада уонна Леонтьев диэн күөлгэ маҕаҥҥа баалар. Хаҥалас улууһун биир кырдьаҕас иккис Дьөппөн оскуолата 125 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах ыһыах Күөрдэмҥэ ыытылынна. Сайыны уруйдуур бырааһынньыкка араас сыл выпускниктара республика бары муннугуттан уонна чугастааҕы улуустартан муһуннулар. Ыһыах 1973 сылга оскуоланы бүтэрбит выпускниктар сэлэлээн хаамыыларыттан саҕаланна. Салгыы ыһыах аһыллыытын сиэрэ-туома ыытылынна, итиэннэ Дорообо оскуола диэн дьүһүйүүнү көрдөрдүлэр. Тэрээһиҥҥэ народнай театр артыыстара, ону таһынан оскуола учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Биһиэнэ бу сылбыт уопсайынан оскуола юбилейнаммыта. Тохсунньу ыйтан саҕалаан биһиэхэ араас мероприятиялар цикллара бара турар. Ол чэрчитинэн бу ыһыах тэриллэ сылдьар бүгүн тэриллэ турар. Уонна оттон бу улахан мероприятиябыт балаҕан ыйын 23 күнүгэр буолуохтаах. Онно бары выпускниктарбытын уонна манна үлэлээн ааспыт учууталларбытын күүтэбит. Өбүгэ үгэһин тимири уһаарыы салҕааччылара билигин үгүс. Ол курдук өбүгэлэрбит төрүт дьарыктарын умнуллан эрэр үгэһи тимири уһаарыы былыргы ньыманнан охсууну Саха тимирэ сөргүтүү диэн бэстибээл Туймаада ыһыаҕар ыытыллыаҕа. Бэстибээл сыала-соруга саха норуотун үгэстэрин уонна культурнай сыаннастарын кытта билиһиннэрии итиэннэ эдэр ыччаты угуйан утумнаахтык дьарыктааһын буолар. Тэрээһиҥҥэ республика араас муннуктарыттан тимир уустара мустуохтара, кыайыылаахтар хайҕал суругунан уонна сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланыахтара. Бу чааска тахсар сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт, саҕаламмыт саҥа күн буолуохтун, хаһан да хатыламмат сайыҥҥы өссө биир күн үүннэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна хаартыскаларын ыыталлар. Номнуо биир көрөөччүбүт көбүөрдээх лэппиэскэ оҥорон бу хассыарда хаартыскатын үллэстэр. Бу Горнай Көрөлээҕиттэн ыыталлар. Хассын Көрөлээххэ Горнай улууһун Көрөлээҕэр ыһыах буолар эбит. Онуоха бу бэлэмнэнэн кини көбүөрдээх лэппиэскэ астаабыт. Дьэ бу курдук хассыардаҕытын үөрэ-көтө биһиги биэриибитин кытта итиэннэ биһиги ханаалбытын кытта үтүө хассыардаҕытын көрсүн. Онтон күндү көрөөччүлэр, биһиги ханаалбытын эһиги ханнык баҕар муннуктан көрүөххүтүн сөп. Биһиги эрэ ханаалбытын буолбатах, Якутия Хүрбэ Түөттэтим Саха радиота Мааман ханааллары. Итиэннэ бу манна өссө валюталары көрүөххэ сөп. Дьэ доллар, евро төһө буолан турарын, игин барытын манна онлайн эрэһииминэн көрдөрө тураллар. Итиэннэ манна туох эрэ биэриилэри көтүтэн кэбиспит буоллахытына бу манна баары хуоҕа киирэҕит уонна бу манна архив бэйэтэ эмиэ баар. Бу манна кириҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ бу музыка сиэххитин баҕарар буоллаххытына баһаалыста сахабыт эстрадатын чаҕылхай сулустарын ырыалара барыта кэриэтэ бааллар уонна күн аайы эбиллэ тураллар. Уонна оттон күндү көрөөччүлэр эһиги өссө ыйытыы биэриэххитин сөп уонна тус сирэйдээх буолаҕыт манна бэйэҕит хаартыскаҕытын туруоруоххутун сөп бэйэҕитигэр сурутааччылары хомунуоххутун сөп уонна тус хэштегтаах буолуоххутун сөп. Сонун көрүөххүтүн баҕардыгыт, автобуска олороҥҥут, баһаалыста, бу олох мүнүүтэ ахсын хаҥардыллар. Оннук бу билигин саҥа күн буола турар, ол кэнниттэн 10-15 чаас ааһыта саха хатаабата суох эмиэ быһа эпииргэ тахсыаҕа, ол кэнниттэн эйгэ биэри үөрэххэ аналлаах быһа эпиирэ эмиэ баар буолуоҕа, онуоха эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын бу WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта суруйа олоруоххутун сөп. Онтон самаан сайыны биһиги саха төрүт аһынан көрсөөччүбүт, онтон үүт аһы биһиэхэ барытын бу ынахпыт барахсан, сүөһүбүт барахсан хааччыйар дии. Саха ынаҕа. Саха ынаҕа барахсан. Оттон саха ынаҕа бу холмогор сүөһүттэн арый атын ураты буоллаҕа дии. Арый уҥуоҕунан даҕаны кыра уонна эти даҕаны олох мраморнай дииллэр. Олох үчүгэй минньигэс, сыалаах, сыалаах дииллэр. Хойуу диэн. Ол гынан баран хомойуох иһин бу сэбиэскэй кэмҥэ холмогор сүөһүнү үксэтээри бу саха ынаҕын эһэ сыспыттар эбит. Ол гынан баран бу саха ынаҕа барахсан тымныыны тулуйарынан, хойуу үүтүнэн аатырыан аатырар уонна ытыс үрдүгэр былыр-былыргыттан өбүгэ хаҕыттан ырыттаҕа дии. Онтон билигин даҕаны бу сүөһү ахсаана намыһах көрдөрүүлээх. Ол гынан баран бу өрөспүүбүлүкэҕэ биир улуус саха ынаҕын олус үчүгэйдик тутан, көрөн-истэн сылдьар Эбээн Бытантай улууһа буолар. Өскөтүн бу соторутааҕыта баара хуоҕа 900 көтөбө сүөһү, онтон 305 эрэ ыанар ынах баар эбит буоллаҕына, бу Эбээн Бытантайдар уонна чуолаан саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин үлэтинэн бу көрдөрүү тыһыынчаттан таҕыста уонна Саха сирин улуустарынан тарҕана турар. Олус диэн кэскиллээх дьыала үлэлии турар уонна Эбээн Бытантайдарга бука бары махталбытын тиэрдэбит. Дьэ бу саха төрүт ынаҕын көрөн-истэн маны курдук инникилии сылдьалларыгар. Онтон бу Саха Республикатын Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин өйөбүлүнэн Эбээн Бытантай улууһугар саха сүөһүтүгэр аналлаах искибиэр бүгүн үөрүүлээх быһыыга арыллаары турар эбит. Дьэ, Сакырыттан биһиэхэ быһа сибээскэ бэйэм бытантай национальный улуһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Раиса Дмитриевна Старостина холбонор. Раиса Дмитриевна үтүө сарсыарда! Үтүө сарсыарданан эбээн бытантайдарга эҕэрдэ буолуохтун! Үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин бары олохтоохторо! Раиса Дмитриевна, дьэ, бүгүн эһиэхэ сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатыҥ эрэ. Биһиэхэ бүгүн Эбээн Бытантай улууһугар историческай событие. Биһиги бүгүн үөрэн-көтөн тураммыт Сахабыт сиригэр, бу Эбээн Бытантай улууһугар саха ынаҕар аналлаах скверы арыйаары олоробут. Билэргит курдук, Саха сиригэр, Эбээн Бытантай улууһугар саха ынаҕын боруодата биһиэхэ иитиллэн, харайыллан уонна бу бүгүҥҥээҥҥэ диэри биһиги тумус туттар биир эмиэ киэн туттар сүөһүбүт саха ынаҕа буолар. Саха сүөһүтүгэр арыллар сквербыт биһиэхэ улахан суолталаах. Ол курдук бу саха сүөһүтүгэр үгүс сыраларын биэрбит, үлэлээбит, хамнаабыт дьоммутун үйэтитэр уонна бу бары билэрбит курдук бүтүн аан дойдуга бу генофонд саха ынаҕа диэн буолар. Бу эпиккэ диэри сахаларга биһиги бу Эбээн Бытанты улууһугар олохтоохторбутугар сүрдээх улахан суолталаах событие. Именно бу үлэһит дьону чиэстииргэ, үлэһит дьон аатын үйэтитэргэ уонна тыа хаһаайыстыбатын бу салаата ынах сүөһү Эбээн Бытантайга манна бу үөскээн, тэнийэн, сайдан, билигин даҕаны бу ынах сүөһү биһиэхэ бу баара кэрэхсэбиллээх уонна суолталаах. Биһиги нэһилиэнньэбит бу кылгас кэм устатыгар бу саха анаҕар туруоруллубут памятнигы сүрдээҕин сэргии, сөҕө-махтайа көрдүлэр. Уонна оттон эппиппитин курдук биһиги улууспутугар бу маннык памятник туруута аан маҥнай бу улахан биһиги улууспутугар эмиэ биир баараҕай тутуу буолар. Биһиги бэйэбит даҕаны бу маннык түргэнник тутуллуо туруо диэн эмиэ улаханнык туохтаабат этибит. Онтон бу аҕыйах кэм устатыгар именно бу үлэһиттэр кэлэннэр түргэн-тарҕаннык оҥорон, бу памятнигы туруоран, дьон махталын уонна сөҕүүтүн ылыаҕын ылла. Бүгүн биһиги бу Эбээн Бытанты улууһун бары олохтоохторо нэһилиэнньэ аатыттан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт Сахабыт сирин Республикатын Ил Дарханыгар Айсен Сергеевичка, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр, Сахабыт ынаҕын бу тэрилтэтигэр Александр Ремеевичка. Хонуу аайы хороҕор муостаахпыт дэлэйдин, улахан махталбытын тиэрдэбит эбээн бытантайдарга, дьэ уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ тэтэҥҥэ аассын диэн баҕарабыт. Биһигини кытта быһа сибээскэ Эбээн Бытантай национальнай улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Раиса Дмитриевна Старостина холбонон бүгүҥҥү тэрээһин туһунан сиһилии сырдатта. Дьэттэн салгыы барабыт. Ол курдук Сахабыт өрөспүүбүлүкэтигэр үрүн тунах ыһыахтарбыт ыһыллан номнуо буола тураллар. Онтон биһиги устар бөлөхпүт Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр ыалдьыттаатылар. Урукку кэмнэргэ улахан сопхуос киинэ буолан турбут иккис Дьөппөн нэһилиэгин быйылгы ыһыаҕа ыраахтан-чугастан араас кэмнээҕи үөрэнээччилэрин түмэ тарта. 125 сыл анараа өттүгэр церковно-приходской оскуола арыллыаҕыттан иккис Дьөппөн үөрэхтээһинин историята саҕаланар. Оскуола үбүлүөйдээх бэлиэ сылыгар анаммыт ыһыах араас сыллаах выпускниктар параадтаан киирэллэриттэн саҕаланна. Манан ыһыах ото тематическай буолара хадара үлэлииргэ бары бииргэ үлэлииргэ ордук тоҕоостоох диэммит хайыыбыт саныыбыт. Нэһилиэги даҕатан этэр буоллаҕына нэһилиэкпит үөрэх халалтата буоллун, культура киинэ буоллун, музей буоллун, бары хадары биир тугунан үлэлии сатыыбыт. Иккис Дьөппөн орто оскуолата Хаҥалас улууһугар биир кырдьаҕас оскуола быһыытынан биллэр. Маҥнай алын сүһүөх оскуола быһыытынан тэриллэн, күн бүгүн агро хайысхалаах орто оскуола буолан 98 үөрэнээччилээх тигинэччи үлэлии турар. Быйыл Дьөппөн орто оскуолатыгар үлэлээн-хамсаан ааспыт бырааттыы Николаевтар ааттара иҥэрилиннэ. Төрөппүт уоллара кэлэн оскуолаҕа учууталга, бастыҥ учууталга сылын аайы стипендия олохтуубут диэн ити стипендия туттардылар. Бүгүн буоллаҕына элбэх баай выпускниктарбыт кэлбиттэринэн, ити парадка маарын көлүөнэннэн киирбиттэрэ, уже били маннык юбилейга улахан официальный юбилейга бэлэмнэнэн түмсүүлэр хаҕаламмыттара эмиэ үчүгэй. Күндү биир дойдулаахтарбын көрдөм сирин олохтоохторун бу биһиги школабыт выпускниктарын барытын бүгүн түмсүбүт туох бар бар дьоммун бүгүҥҥү сандал самаан сайын бырааһынньыгынан ыһыаҕынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Мин бүгүн сылын аайы кэлэбин бэйэм мантан олохтоохпун уонна куруук мэлдьи маннык доҕотторбун, аймахтарбын көрсөн манна үөрэбин-көтөбүн. Оттон бүгүн өссө икки төгүллээх үөрүү оскуолабыт 125 сааһын юбилейыгар анаммыт ыһыахха кэлэн туран бүгүн билэр дьоннорбун, оҕолорбун, учууталларбын көрүстүм аҕай. Онон наһаа үөрдүм-көттүм. Өссө төгүл бары чэгиэн буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ уонна бу хайаан даҕаны эйэлээх халлааны баҕарабын. Мин бу оскуола юбилейыгар кэлэ 125 сылыгар аналлаах оскуоланы алтааллаах бүтэрбитим. Билигин пенсия таххан олоробун, иистэнэринэн дьарыктанабын уонна бу ыһыахха анааммын оҥорбут оҥоһуктарбын аҕаламмын бу көрдөрүүгэ таһааран турабын быыстапкаҕа. Улуу Тунаҕы ыһыаҕынан олохтоохторбун, дьөппөн олохтоохторун барыларын үөлэннээхтэрбин ыһыаҕынан истинник итиитик эҕэрдэлиибин, доруобай, чэгиэн буоллуннар. Дойдум дьонун, иккис дьөппөн олохтоохторун, мантан төрүттээх дьоммутун, ыалдьыттарбытын ыһыахтарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оскуолабыт үбүлүөйдээх сылыгар аналлаах ыһыах элбэх үтүө ыччаты иитэн таһаарбыт ытык оскуола буолар. Республика үрдүнэн үлэтэ өссө даҕаны хайда турдун, элбэх үтүө дьону иитэн таһаардын төрөөбүт оскуолабыт. Бүгүн биир дойдулаахтарбытын бу оскуолабыт 125 сылы туолбутунан ититик истиник эҕэрдэлээн тураммыт уонна бу оттон самаан сайын кэлбитинэн бу ыһыахтарынан барыларын эҕэрдэлиибит. Оскуола 125 сылын туолбут ыһыаҕынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оскуола мин үллүһүй диэбитим, эдэрдэн инньэ гынан эмиэ туох эрэ кыра сыһыаннаахпын. Уонна туох диэхпин оттон үрүн тунал ыһыаҕынан бары дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Ыһыахха араас көлүөнэ выпускниктар ирэ-хоро кэпсэтэн, астына-дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Үгэс курдук ыһыах ыалдьыттара күрэхтэһии түһүлгэтигэр үмүөрүһэ муһуннулар. Кыайыылаахтар Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа генеральнай дириэктэрэ Олег Марков туруорбут бириистэринэн наҕараадаланнылар. Сардана Худогизова, Андрей Секретов, Хаҥалас, Дьокуускай. Хаҥаластарга Самыртай хочотугар иккис дьөппөттөргө уона чуолаан көрдемнерге итиисиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит олус сүрдээх үрдүк таһымҥа ааспыт эбит ыһыаххыт. Онтон биһиги билигин Мээх Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр баар буола түһэбит. Онно биһиги биир идэлээхпит Николай Сүөдэрэп ыалдьыттаата. Кини бэлэмнээбит матырыйаалыгар болҕойуохха. Тойон түһүлгэм туоммутун толоруоххайын. Самаан сайын үүммүтүнэн доҕоттор, ыллыктаах буолунраҕыт, кэскиллээх буолун кэтэһэргит, тирэхтээх буолун тирэнэргит, олохтоох буолун оҥороргут, доруобай буолун туруккут. Биһиги устар бөлөх билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хара нэһилиэнньэтигэр ыһыахтыыр түһүлгэҕэ кэлэн турабыт. Манна биһиги олохтоохтор хайдах ыһыаҕы көрсөллөрүн биһиги билсиэхпит. Хара нэһилиэгин быйылгы ыһыаҕа Гаврил Николаевич Григорьев Харалыыр уола Хабырыыс 125 сааһыгар уонна үлэһит үтүөкэн биир дойдулаахтарыгар ананар. Бу күн үтүө үлэһит дьону, элбэх оҕолоох ийэлэри, уһун дьоллоох олоҕу билбит кэргэнниилэри чиэстээтилэр, наҕараадалары туттартаатылар. Оттон бастан туран мин Сахам сирин дьонун барытын Нэһилиэгим олохтоохторун барыларын бу үрүҥ тунах ыһыахтарынан этэҥҥэ күөххэ үктэнэммит, тоҕус ыйдаах томороон кыһыммытын ааһаммыт, сахалыы саҥа дьылы көрсөр дьоро күммүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон дьэ бу сайын биһиги хото битэмииннээх аһы хаһаанаммыт, сүөһүлэрбитигэр, сылгыларбытыгар астарын эмиэ толору буламмыт, үчүгэйдик тэринэммит, эмиэ кэлэр кыһыммытын көрсүөхтээхпит. Хара олохтоохторо түһүлгэҕэ түмсэн арыылаах алаадьы амсайан, уохтаах кымыс иһэн үрүҥ тунах ыһыаҕы көрүстүлэр. Алгыс тылларын иҥэринэн оһуохайга киирдилэр. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан бар дьоммун, аймахтарбын бу сайын кэлбитинэн итити синик эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буолун, ситиһиилэри уонна оттон доруобуйаны. Саха сирин олохтоохторун сахалыы саҥарар дьону барыларын саха тылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ыһыах ыһар күммүтүнэн уонна барыгытыгар дьолу-соргуну, ситиһиини. Күндү биир дойдулаахтарбын, Саха сирин олохтоохторун алгыстаах ыһыах күннэрэ саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйаҥнаах сайын буоллун, бары чөл туруктаах, эйэлээх халлаан анныгар олоруохайын. Үрүҥ тунах күммүтүнэн хара нэһилиэгин олохтоохторун уонна ыалдьыттарын барыларын ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Онно барылары доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү эрэ баҕарабыт. Күндү биир дойдулаахтарбын, бүгүҥҥү үрүн тунах ыһыах үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйаҥнаах сайын буоллун, ыраас халлаан буоллун, барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Сылга биирдэ ыытыллар ыһыах түһүлгэтигэр ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар араас күрэхтэргэ муһуннулар. Алгыс сиэрин-туомун тутуһан ыраастанан күн сырдыгыттан күүс-уох ыллылар. Николай Федоров, Андрей Рукавишников «Саҥа күн». Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Онтон дьэ күнү көрсүү бу сахаларга ураты күүс ылар биһиги ураты туохпут кэммит буолар буоллаҕа дии. Маныаха күнү көрсүү быраабылатын билигин Афанасий Федоров кэпсиир, сүбэлиир көрүөххэ. Күнү көрсүү саамай биир сырдык туох буолар, ыһыах буолар. Ити аата буолла күн саҥа тахсыытыгар онно илиибитин өрө уунаммыт бу күнтэн күүс ылабыт. Ол аата илиибитин бу хаманнык уунуохтаахпыт, саманнык, хаманнык, маннык. Уонна ылан баран бэйэҕэр бурдук тардынаҕын. Онно күн төп-төгүрүк буолар, ол быыһыгар манна туора будулуйар, ол будулуйар туоҕа тыына, күүһэ, энергията эн эккэр-хааҥҥа киирэр курдук буолар. Онтон бу маннык буоллун даҕаны били оһоххо саха оһоҕун иттэ турар киһи тэйитэ турар буоллаҕа дии. Миэхэ наата оһох күн диэбит курдук. Онон бу олох бу дыгылаҥҥыт манан туоххут күүс манан бурдук кэлэ турар. Онон илиигитин маннык уунар буолаарын диэн көрдөһөбүн. Дьэ кырдьык илиини сөпкө уунар тоҕоостоох эбитчи. Бу курдук ити көрдөрөн биэрдэ дии. Сөп оттон ыһыах ыһар дьоро мааны күммүт чугаһаатар чугаһаан иһэр, ол курдук бу сүрбэ түөрт сүрбэ биэс чыһылаларыгар Туймаада ыһыаҕа буолаары турар, үрүҥ айыыларбытыгар сүгүрүйэн, сиэри ситирэн туому толорон, алгыһы түһэрэн бу ыһыах күнүн үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөөрү олоробут. Онуоха ол күн Ил Дархан бирииһигэр Кымыс айыы аһа диэн үрүҥ илгэ киэҥ далааһыннаах бэстибээлэ буолаары турар. Манна республика араас муннуктарыттан сыспай сиэллээҕи иитэр дьон мустара күүтүллэр. Ол сиэринэн биһиги бүгүн ыалдьыттарын ыҥырдыбыт. Тыа хаһаайыстыбатын билимин дуоктара Константин Максимович Степанов үтүө Итиэннэ Туймаада Агрохолдинг акционернай общество производственной-технологическай сулууспатын сүрүн исписэлииһэ Лилия Павлова. Үтүө сарсыарданан. Дьэтэн Константин Максимович, кырдьык даҕаны бу кымыс өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит биһиги норуоппутугар ураты суолталаах буоллаҕа дии. Маныаха эн бу кымыс туһунан үгүһү чинчийбитин, элбэҕи билэҕин, үөрэппитин бу туһунан бэйэн тус санааҕын истиэхпитин баҕарабыт. Отто уопсайынан ити эппикки курдук кымыс кырдьык биһиги өбүгэлэрбит төрүт астарбытыттан биирдэстэрэ. Биһиги төрүт дьарыкпыт сылгыны иитии уонна онтон кымыһы ылан бу это үүтү ылан биһи кымыһы оттон кымыс саамай хуолтата диэн кымыс бу хантан ылыллара диэн буолла. Кымыс билиҥҥи туох баар нормативнай документ этэринэн биэрэ кымыһыттан оҥоһуллуохтаах. Тугу даҕаны эбиллиэ да суохтаах, көҕүрэтиллиэ да суохтаах. Онон биэ кымыһа холобура биһи этэрбитинэн, оттон үгүс чинчийээччилэр чинчийэн да көрбүттэринэн, үгүстүк суруйалларынан биэ үүтэ ийэ үөтүгэр майгынныыр. То биһи майгынныыр диибит, тоҕо диэтэххэ ийэ үүтэ кыһыл көмүс стандарт, онно туох да тэҥнэспэт. Оттон кини хастаабынан бу кини бу үүтэ биир бырыһыантан эрэ ордук сыалаах, кини бэйэтэ саахардаах уонна уратыта диэн ити ыс витамин, аскорбиновая кислота киниэхэ элбэх. Ол иһин бу кымыһы оҥорооччулар холобура саахары дэппэттэр, кинини олоҕун эрэ оҥороллор буоллаҕа дии. Уонна оттон уопсайынан кымыстааһын бу үрдээх ыарахан уонна уустук дьарык. Ону буоллаҕа биһиги билэбит билигин кымыс тардыллан турбат биһиэхэ. Биһиэхэ бу кирдик ыһыахтарга эрэ иһиэххэ сөп кымыстары, кымыһы уонна буоллаҕына бу кымыһынан дьарыктанар дьоннор эмиэ тарбахха баттаныллаллар. Отто бу бэстибээл буолла кини кымыс диэки хайыһыахха, төрүт дьарыкпытын убаастыахха уонна ыччаттарга көрдөрүөххэ, амсатыахха диэн бу соруктаах ыытыллар буоллаҕа дии. Ол иһин бу кымыс кирдьик биһиэхэ бу төрүт аспыт. Ол эрэн тоҕо ити хаалбыт диэн кини холобура ити чэй кэлбитигэр көҕүрээн хаалбыт, онтон ыла араас утахтар кэлбиттэр, билигин көрөргүт курдук дьэ араас утах барыта баар. Ол иһин ити кини доруобуйаҕа суолтатын уонна бу биһи төрүт эрэ дьарыкпыт буолбатах, бу кини араас ыарыылартан эмиэ көмүскэнэргэ туһалааҕын иһин бу биһи кымыһы бу өрө көтөҕүөхтээхпит уонна таһаарыахтаахпыт. Саха сиригэр отун төһө элбэх кымысчыт баарый, уопсана ханнык улуус үчүгэй көрдөрүүлээҕий? Оттон бу итинник көрдөрүү игин диэн хомуйуллубат. Кини бу биэ үүтүгэр ити анал туохтар көмөлөр даҕаны көрүллүбэттэр. Ол иһин буоллаҕына билигин кымысчыттар диэн биһиги ити бэстибээлгэ кэлбит дьоннору эрэ ааҕыахпытын сөп. Кинилэр холобура бу Хаҥаласка баар Лиханов оҥорор уонна ити онтон уопсайынан улуустарынан маннык ааҕаттаан бардаххына Мэҥэ Хаҥаласка ити Сунтаартан кэлтэрэ Бүлүүгэ Тыымпыга үчүгэйдик оҥоро сылдьыбыттара уонна бу чугас Намҥа игин холобура ити биэ үүтүттэн ыаннар ити оҥорон саҕалыы сылдьыбыттара. Аны туран бу бэс ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр сүрбэһис түһүлгэҕэ бу бэстибээлгит буолуохтаах. Дьаноха Лилия бу бэстибээл тосхолуун, туоҕун программатын дьарыгын баһалыста. Быйыл конкурспут уратыта диэн буллаҕына Ил Дархан бирииһигэр буолар. Алтыс сылын ыытыллар, 2014 сылтан бара турар. Быйыл буллаҕына кыттыылаахтарбыт 16 киһи буолла, уопсайа. Араас улуустартан. Араас улуустартан 10 улус, уонна куорат. Дьокуускай куорат. Заявкалары эрдэттэн ылбыккыт Заявкалары эрдэттэн ылбыппыт. Бээһэ окончательный күн буолбута. Итиннэ бэстибээлгэ улуустара улуустарын аатын кэлин көмүскүүллэр дуу, биитэр бу бэйэлэрин бэйэлэрин көмүскүүллэр. Уонна оттон чуолаан тугу гыналлары онно ыан көрдөрөллөр дуу, эбэтэр бэлиэр ыаммыт кымыһы аҕаланнар иһэрдэн көрөллөр дуу, Хайдах барарый? Кымыстарын туттараллар. Кымыс дегустацията буолуохтаах. Онна ол ол үрдүнэн ол үрдүнэн буллаана эмиэ конкурстар бааллар. Кимнээх дьүүллүөхтэрэй олох кылгастык? Комиссиябыт тоҕус киһиттэн турар. Председатель Гудуева Розаида Петровна. Республиканский центр пищевых технологий. Оннотон бириис, кылаан бириис тугуй? Главный бириис бастакы миэстэлээххэ 300 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 205 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ 200 тыһыынча. Дьэ кырдьык эттээх бириистэр эбиттэр, олус үчүгэй, онотон саамай сүрүнэ бу Ил Дархан бирииһигэр буллаажы, онтон эһиэхэ үчүгэй тэрээһини баҕарабыт, этэҥҥэ аастын, үчүгэй буолумарда. Спасибо. Ыра санаабыт сырдык ыллык буолан, баҕа санаабытын кытта бииргэ холбоһон, биһиги сыалбыт-сорукпут буолан олохпутугар сирдьит сулус буолан саҥа саҕахтары арыйа турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Өссө төгүл үтүө сырдынан Саха сирэ. Үтүө хасыатынан күндү көрөөччүлэрбитигэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эфиргэ үлэлии хамсыы турар онтон эһиитини кытта биһиги 9 чааска дылы бииргэ буолуохпут WhatsApp нүөмэрдээхпит онно сонуннаргытын илдьиттэргитин ыыта суруйа олорорун. Онтон дьэ бүгүн бэс ыйын сүүрбэһис күнэ ханыы күн буолар. Бу күн бука барыгытыгар олус үчүгэйдик таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Хаҥа үлэ күнэ саҕаланна, үчүгэй үлэни баҕарабыт, таһаарыылаах ситиһиилээх буоллун. Онуттан биһиги бастыҥ эҕэрдэ тылларын бука бары выпускниктарбытыгар аныыбыт. Экзамеҥҥитин этэҥҥэ туттарыҥ, бэлиэр оттон үгүскүт туттарбыт буолуохтаах экзаменнэрин, онуттан дьэ сотору кэминэн абитуриеннар үөрэххэ туттарсыы кэмэ буолуо. Маныаха дьэ республикабыт араас муннуктарыттан оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччилэр кэлэннэр олох өссө биир хардыытыгар үктэниэхтэрэ. Дьонтон бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 21-23 градус сылаас буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 20-25, соҕуруу улуустарга 15-18, Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар 13 сорох сиринэн 17, Өлүөнэ алын тардыытынан 15-20, арҕаа улуустарга 14-16, Халыман-Дигир улуустарыгар 19-28, Дьааҥыга 17-24, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 10-17 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 17 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу лентэн сөкүүндэҕэ 8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 22-24 градус сылаас буолара күүтүллэр. Кыралаан ардах түһэрэ күүтүллэр уонна өрөспүүбүлүкэ баһыйар өттүгэр эмиэ ардах түһэрэ күүтүллэр. Сайыҥҥылыы сибиэһэй салгыннаах олус сөрүүн, былыттаах күн үүннэ. Бука барыгытыгар олус үчүгэй таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон дьэ билигин биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Бүгүҥҥү күннээххэ туох сонун баарын сэһэргииллэр. Үтүө астардынан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһарды көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Республика киин куоратыгар бэс ыйын сүүрбэкки сүүрбэ төрдүс күннэригэр Саха сирэ уонна Кытай сыһыаннаһыыларын бөҕөргөтөр сыаллаах норуоттар икки ардынааҕы пуорум ыытыллыаҕа. Тэрээһиҥҥэ Кытай Народнай Республикатыттан дэлэгээссийэ, Хабаровскай куораттан тэрилтэлэр уонна общественнай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ылыахтара. Партнерскай сыһыаннаһыылар күүстэрэ уһун болдьохтоох ситиһиини ситиһэргэ бииргэ үлэлээһин диэн пленарнай мунньах, ону тэҥэ инвестиция, үөрэх, туризм уонна спорт эйгэтигэр бииргэ үлэлээһин туһунан боппуруостары көрүөхтэрэ. Пуорум түмүгүнэн өрүттэр бииргэ үлэлээһин хайысхаларын кэҥэтэр туһунан сөбүлэһиигэ илии баттааһына былааннанар. Уһук Илиҥҥи эрэгийиэннэр ортотугар табыгастаах куорат эйгэтэ диэн бастыҥ бырайыактары түмэр Бүтүн Россиятааҕы куонкуруска Саха сирэ 14 сайаапканы ыытта. Ол курдук куонкурус кыттыылаахтарынан Алдан, Нерюнгри, Мирнэй, Ленскэй, Орто Халыма, Бүлүү, Сунтаар, Нам, Майа, Өлөөн, Чурапчы, Амма, Хаҥалас уонна Чууман бөһүөлэктэрэ киирдилэр. Ол курдук бырайыакка күөл тулатын тупсарыы, дьон сынньанар сирин саҥардыы, былаһааккалары тутуу курдук үлэлэр турдулар. Конкурс түмүгэ атырдьах ыйыгар биллиэҕэ. Кыайыылаах куорат уонна сэлиэнньэлэр биохантан 100 мөлүйүөҥҥэ 105 мөлүйүөн солкуобайга диэри кээмэйдээх граннар бырайыактарынан олоххо киллэриигэ ылыахтара. Бүлүү куоратыгар учууталлар аллеяларыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут беседка арыллыыта буолла. 45 сыл анараа өттүгэр оскуола кэннэ улахан олоххо үктэммит 1978 сыллааҕы улуус выпускниктара бары биир санаанан салайтаран оҕо саастарын ахтылҕаннаах кэмнэрин санатар умнуллубат күннэригэр куоракка анаан бэрт сиэдэрэй тутууну бэлэхтээтилэр. Бу иннигэр маннык беседкалары атын сыл выпускниктара Бүлүүгэ киирэр аартыкка уонна кинотеатр аттыгар туруорбуттара. Улуснай масштабтаах группалар тэриллэлнэр эгин ол группалартан бу идея тыаттан киирбитэ быһыылаах. Мин аныахпар арааһа хампаттан быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ тутааччылар уонна основной организационный туохтар хампалар. Доскалаах, он ол иһин буоллаҕына били аллея учителей сыһыаннаах диэммит, ону эбэбит үрдүгэр диэн миэстэтэ оннук. Үчүгэй баатык баһаарыллыбыт уже. Амма улууһугар Дьулуур республикатааҕы 14-үс адаптивнай спартакиадаҕа бэлэмнэнии үлэлэрэ саҕаланар. Бары спортивнай объектарга өрөмүөн тутуу үлэлэрэ бара тураллар. Бу күннэргэ Амма Олимп стадиоҥҥа сүүрэр дорожка үрдүн көтүрэн саҕалаатылар. Ол курдук дорожка олбоҕун ыраастаан, көннөрөн саҥаттан тэлгиэхтэрэ. Өрөмүөн үлэлэрин Элма тэрилтэ сүрүннүүр. Ону сэргэ ыалдьыттар Спортсменнар түһэр 16 объектэригэр спортивнай тэрээһиннэр ыытыллар сирдэригэр өрөмүөн үлэлэрин, пандустары тутуулар бараллар. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх условияны тэрийиигэ болҕомто уурулла түһэр, күрэхтэр сирдэригэр толору хааччыллыыны тэрийиэхтэрэ. Биэс объекка спортивнай тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Хас биирдии объекка Күн бүгүн үлэ күүстээхтик бара турар. Ол курдук спорткомплекс Дружбаҕа капитальнай ремонт үлэтэ бара турар. От ыйын 5 чыһылатыгар барыта бүтүөхтээх, түмүктэниэхтээх диэн былаанныыбыт. Ону кытта бу ыалдьыттарбыт түһэр объектарыгар именно бу инбэлииттэр кэлэн түһэллэригэр бэлэмнээммит хас биирдии объекка иһирдьэ душ, туалет оҥороммут бу кэлээскэнэн сылдьар спортсменнарбытыгар толору условия, благоприятные условия оҥоруохтаахпыт. Бу чааска сонуммут манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт биир идэлээхтэрбитигэр бу курдук сибиэһэй сонуннары биһи ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Сунтаар улууһуттан манна наһаа үчүгэй устуу ыыппыттар эбит. Кэппэндээйигэ туус хостооһунун сезона түмүктэнэн эрэр диэбиттэр көрүөххэ. Дьэ көрүҥ эрэ бу Кэппэндээйи тууһа. Төһөлөөх элбэх тууһу хостообуттарый, үлэ-хамнас бөҕөтө бара турар. Онтон бу Кэппэндээйи тууһа битэмииннээҕинэн уонна бу доруобуйаҕа туһалааҕынан аатырар. Уонна билигин Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин муннуктарыгар, маҕаһыыннарга атыыга тахсан атыылаһыаххытын сөп. Дьоттон бу түгэҥҥэ күнү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан сулустар кэпсээннэрин таһаарабыт. Хой, бу күн харчыны барыырга малы-салы атыылаһарга табыгаһа суох күн. Сөбүлэҥ түһэрсэргэ ыксаама, бастакы көрүүгэ барыстаах курдук буолар эрээри, кэлин кыһалҕаны үөскэтиэн сөп, кыратык кэтэһэ түс. Оҕус, кыра дьыалаларга күннээҕи соруктары быһаарыыга боччумнаахтык сыһыаннас. Сарсыарда бириэмэҕин халтай ыыппакка, түргэнник уонна сорунуулаахтык үлэлээ. Игирэлэр, туох эрэ дьикти түбэлтэлэр күүтүөхтэрин сөп. Киэһэ саҥа санаалары чугас дьоҥҥун кытары дьүүллэһэргэ табыгастаах, туһалаах сүбэлэри ылыаҥ. Араак, ылсыбыт дьыалаҥ барыта үчүгэйдик табыллыаҕа. Бу кэмҥэ чугас дьоҥҥун кытта алтыс, урукку мөккүөрдэри холкутук быһаарсыаххыт. Хахай, кэнники кэмҥэ доҕотторун кытта үчүгэйдик тапсыбатах хахайдар саҥа доҕоттору булуохтара. Бүгүн болҕомто киинигэр буолуоҥ. Үгүс дьон эйигин кытта кэпсэтиэхтэрин баҕарыахтара. Кыыс, күүппүккүнээҕэр дьыалаҥ ордук табыллыаҕа. Манна урут ылбыт сатабылыҥ көмөлөһүөҕэ. Онон биир сиргэ туруоҥ суоҕа. Ол эрээри тиэтэйэр наадата суох. Ыйааһын. Үлэҕэ араас уустуктар баар буолуохтарын сөп. Алхастары туоратарга кыһалыҥ. Урукку доҕоттору кытта көрсүһүүгэ табыгастаах кэм. Кинилэр санааҕын көтөҕүөхтэрэ. Скорпион. Үп-харчы киириэн, кэпсэтии табыллыан, барыстаах атыылаһыы баар буолуон сөп. Кыахтаах дьону кытта көрсүһэргэ, бииргэ үлэлэһии условиятын дьүүллэһэргэ табыгастаах күн. Охчут. Эрдэттэн кимниин эрэ дьоһун дьыаланы кэпсэтэргэ сананар буоллаххына, бүгүн бэйэҕин санатар тоҕоостоох. Көрсүһүү табылларын ааһан, ситиһиилээх буолуоҕа. Чубуку. Күн саҕаланыыта дьоһуннаах боппуруостары быһаарсарга табыгаһа суох. Үлэҕэ мөккүөр баар буолуо. Күн иккис аҥаара чугас дьоҥҥун кытта бодоруһарга үчүгэй кэм. Күрүлгэн. Уруккуттан уларыйыы туһунан толкуйдуур буоллаххына, хас биирдии хамсаныыгын толкуйдан, бэрт кыраттан иҥнэ сылдьар буолуоххун сөп. Балыктар. Бүгүн эн олоххор туора дьон кыттыһыахтарын сөп. Сабыдыалга кииримэ, куһаҕан санааҕа ылларыма, араас мөккүөрдэр билигин эйиэхэ наадата суохтар. Сулустар кэпсээннэринэн сирдэтэн, күммүтүгэр эрэллээх сылдьыахха уонна күн ахсын сулустарбыт биһиэхэ үлэ бөҕөтүн үлэлээн, сүбэ бөҕөтүн буланнар биэрэллэр. Түгэнэн туһанан кинилэргэ махтал буоллун. Дьонтон билигин республикабытыгар туох сонун баарын тиһэн, хомуйан, тыгыран тэттик сонуннарбытыгар хомуйан аҕаллыбыт, ону билигин эһиэхэ таһаарабыт. Ньурба улууһугар сапыраапка аттыгар турар тутуу олбуорун иһигэр хаһыллыбыт дьаамаҕа сүөһү түспүт диэн иһитиннэрии быыһыыр сулууспаҕа киирбит. Ньурбатааҕы этэрээт байыастара тута этиллибит сиргэ тиийэн сүөһүнү хостообуттар. Дьаамаҕа түспүт сүөһү туруга этэҥҥэ диэн улуус медиа суруйар. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин ыһыаҕар аһас дьон диэн сонун күрэх буолла. Манна кыттааччылар саха төрүт аһын, саламааты, үтэһэлээх эти, бэрэскини бырпаҕы кытта 15 мүнүүтэ иһигэр сиэтилэр. Оттон саамай түргэнник ыраастык аһаабыт Атамай нэһилиэгин олохтооҕо Адам Осипов кыайыылааҕынан буолла. Нерюнгрига олохтоох медицина үлэһиттэрэ асчыттар күрэхтэрин тэрийэн ыыппыттар. Бу тэрээһин сыллата бэлиэтинэр медицина үлэһитин күнүгэр анаммыт уонна быйыл хаһыс да төгүлүн ыытыллан үтүө үгэскэ кубулуйбут. Бу сылга бука бары медиктэр бэйэ аһын киэҥ дьүүлгэ билиһиннэрэннэр үгүс дьон сэҥээриитин ылбыттар. Чурапчы үбүлүөйдээх ыһыаҕар оҕолорго хапсаҕай түһүлгэтэ буолла. Бу устууга харахха тута быраҕыллар сымса уолаттар олус бэттээхэйдик хапсаҕайдыы сылдьалларын аан ситимҥэ ыыттылар. Оттон дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт астык киирсиини көрдөрбүт хапсаҕай түһүлгэтин кыайыылааҕынан Хаҥалас улууһун улахан ааныттан сылдьар 9 саастаах Эрсан Иванов буолла. Дьокуускай куорат Гагаринскай уокуругар элбэх оҕолоох ыаллар ыһыахтара буолан ааспыт. Бу бэлиэ тэрээһин Можайская уулусса 19 нүмердээх дьиэтин иннигэр саҥа оҥоһуллубут оҕо оонньуур былаһааккатыгар буолбут. Элбэх оҕолоох ыалларбыт биһиги дойдубут инникитэ буолаллар. Бары кэлбит кыттааччылар тэрийэр бөлөхтөн махтал сурук уонна дьоҕус бэлэх туттулар, диэн Дмитрий Паньков суруйбут. Үтүө майгыҥ, көтөр кынатыҥ. Өбүгэлэрбит эппит бэргэн тыллара норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастарыгар Сардаана Трофимоваҕа ананна. Маастар ыал буолар уруу киэһэтигэр ыалдьыттарга сибэкки дьөрбөтүн оннугар оонньуур бэлэхтээрин диэн көрдөспүт. Сардаана олоҕун аргыһынаан Евгенийдыын урууга киирбит оонньуурдары оҕо дьиэтигэр бэлэхтээтилэр. Биэрэ тиийбит күннэригэр биир оҕо төрөөбүт күнэ түбэспит. Оҕолор сөбүлүүр спортсменнарын көрсөн, кэпсэтэн, олоххо өссө биир мотивациялан, үөрэн-көтөн атаардылар. Үтүө санаа Кыдьык үтүө санаа үгүс дьоҥҥо холобур буоллун. Сардаана Трофимова дьэ маннык курдук наһаа үчүгэй холобур көрдөрдө. Онтон биһиги WhatsApp илдьиттэрбитигэр киирэбит. Хунтаар улууһун Аллыҥа нэһилиэгиттэн бу хаартыска ыыппыттар баһасы көрдөрүөххэ. Үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаламмыттарынан итии истиҥ эҕэрдэ бэс ыйын 16 күнүгэр биһиги нэһилиэк 125 сылын көрсө үрүҥ илгэ үлүрүйэр уйгу быйаҥ үбүлүөйдээх ыһыаҕа буолан ааста былаахпыт сүрэхтэннэ аллыҥа ымыылара болтоҥолоох чөмөрүк былааҕы күөрэтэн киирдилэр бука баргытыгар или эйэни уйгуну быйаҥы баҕарабыт диэн суруйаллар дьэ хунтаардарга эҕэрдэ болуктун ыһыах хаартыскалара киирэ киирэ тураллар билигин тохтобул Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт сайыҥҥы саймаархай күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ дьонтон сахабыт сиригэр үрүҥ тунах ыһыахтар уонна үрүҥ түүннэр кэмнэрэ муҥутаан турар күннэрэ буолаллар. Оннук. Дьоттон биһиги бу быһа эпииринэн ханаалбытын көрө олоробут. Эһиги ханнык баҕар муннуктан бу биһиги ханаалбытыгар холбоноҥҥут, биһигинниин бииргэ буолуоххутун сөп. Бу манна барыта бар, программа, тосхол барыта бар. Оннуттан хаама хүрүнэ манна аан ситимҥит интернеккэ тэрэ үчүгэй буолун наада. Бу холобура бэйэбитин көрөн турабыт че. Онтон бу манна ханаалларбыт барыта кэриэтэ бааллар уонна тэтим саха радиота кытта бар туспа музыканы истиэххитин баҕарар булахытына бу музыка диэн сыһыарыга киирэҕит Уонна гороскопкутун көрүөххүтүн баҕарар булахытына барыта манна эмиэ баар. Ол гынан баран манна нуччалыы тылынан эбит сөп. Манна көрөөччүлэрбит хуруйбуттар хэп. Бу сыһыарыы тоҕо хара-хара көстөрүй диэбиттэр. 2 мүнүүтэ буола-буола хойутаан хойутаан харан хаалар диэбиттэр. Бу маннаттан этиэх тустаахпыт бу сыһыарыыны үгүс элбэх дьон хачайдаабыт буолан бу курдук хара-хара көстөр буолуохтаах. Сотору кэминэн олус үчүгэйдик көстөр буолуоҕа. Оттон бу ити өттүгэр кыһалҕаны быһаарыыга тустаах миэрэлэр ылыллыахтара диэн эрэнэбит. Оттон биир миэхэ бу харбат. Харбакка барыта үчүгэй баайта көстөр дии бэйэҕит көрдүгүтчэ. Оннотон бу айфоннарга, айфон компанияҕа бу обновляйдаммыт буолуохтаах диэн этэ. Төлөпүөнтэн эмиэ тутулуктаах диэ. Төлөпүөнтэн эмиэ тутулуктаах. Сөп. Дьоттон күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы барабыт билигин материалы көрүөххэ дии. Ол курдук бу Таатта улууһун киинигэр сыл аайы Чэчирээ чэлги күөх Тааттам диэн олус сэргэх тэрээһин ыытыллар. Манна бииргэ олорбуттара төгүрүк сылларын туолар дьиэ кэргэттэри эҕэрдэлээн алгыс маанытын аныыллар. Аал оту оттон, оҕо-уруу тэнитэн, биир олоҕунан олорор дьоллоох ыаллар быйыл алгыстаах айан скибиэргэ түмүстүлэр. Биэс сылтан саҕалаан биэһэн биэс сылга диэри дьоро кэмнэрин бэлиэтиир отуттан тахса ыал аймах билэ дьоннуун бу дьоро үөрүүлэрин үллэһиннилэр, эҕэрдэ эгэлгэтин иһиттилэр. Таатта ытык сиригэр сирис тарда олохсуйан, оҕонон, уруйданан, сиэнинэн айхалланан, үлэни өрө тутар бу дьоһун ыаллартан биэс оҕолоох Татьяна, Егор Неустроевтар урууларын биэһэн биэс сыллааҕыта тэрийбиттэр. Дьиэ кэргэн дьоло диэн наһаа бэйэ-бэйэҕин өйдөһүөххэ наада, онно наһаа үчүгэй баҕайытык олоробут. Биэһэн биэс сыл түргэн баайтык ааһан хаалла, бэйэбит да билбэтибит. Кыратык этистэххитинэ туора барар буолун. Оччоҕуна онтон ааһан хаалар. Ким эрэ хаҥарда таххан барда бүттэ. Онтон киирэн үөрэ-көтө киирдин барыта үчүгэй. Онно кэлбит ыалдьыгы барытын көрсөр баҕайы. Наһаа үчүгэй, дьоҥҥо онно үчүгэйдик сыһыаннаһарын ол хаамай дьол. Үбүлүөйдээх ыаллар бу үтүө күн өйдөбүлүгэр Кыайыы болуоссатыгар сибэкки арааһын олортулар. Дьол сыдьаайдаах кэргэнниилэр бүөбэйдээн олордубут күөхтэрэ сайын устата тэтэрэ кыыһан, дьон хараҕын сымнатыа, үөрүү абылаҥын бэлэхтиэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Биһиги дойдубут инники кэскиллэрбититтэн олус диэн тутулуктаах, дойдубут хайдах бу суолунан барара, туох өттүнэн сайдара, уопсайынан биһиги ыччаттарбытыттан олуһун диэн тутулуктаах уонна бу судаарыстыба да өттүттэн, чааһынай да компаниялар өттүлэриттэн улахан болҕомто ылыллара оруннаах. Аны туран бу судаарыстыба уонна компаниялар бодоруһуулара биир санааҕа кэлиилэрэ хайдах буолуоҕай? Дьэ, бу онно сыһыаннаах наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турар эбит. Инники кэскилбит туһугар диэн. Бу бэс ыйын сүрбэһис күнүттэн сүрбэ төрдүс күннэригэр диэри Саха Республикатын Билим Дьоҕус Академиятыгар буолаары турар тэрээһин үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатын 30 сылыгар ананар эбит. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуондатын корпоративной коммуникация салаатын салайааччыта Иван Сивцев. Үтүө сырдынна. Үтүө сырдынна. Иван үтүө сарданан, дьэ даҕаны олус көдьүүстээх форум буолаары турар эбит. Бу форум сыалын-соругун бастан туран билиһиннэриэххэ. Таан бастан кэпсэтэххэ быйыл тус сыллаах пуонда тэриллибитэ 30 сыла. Тоҕунки сылтан саҕалаан бу бастакы президент Борис Николаевич Ельцин, Михаил Ефимович Николаев угаһаттан саҕалаан үлэтин саҕалаабыта. Онно дьэ үксэ компаниялар кэттүүлэлээн аан бастаан тон Алмазы России Сахайын билиҥҥи кэмҥэ тон олору сэнин билэбит. Ону кыттүүлэлэһэн бу отучча сыл устата сүүстэн тахха социальный объект киирдэ үлэҕэ. Ол ата бу биһиги пуондабыт программын кытта түһэссэн, түмэл дүкүмүн түһэссэн, компания кытта бигүлэһэн Саха сирин хайдыытыгар социальный проекттарга уонна ити уопсай хайдааһыҥҥа улахан кылаат угубута. Онно бу биһиги форумут буоллаҕына сылы хоругу диэн тон бу Саха сиригэр үлэлиир хамныы сылдьар компаниялар, бизнес бизнес компаниялар, промышленный компаниялары мунньаммыт, ол тула биһиги истэммит Саха сирин хайдыытын туһунан уонна бу пуонданы кытта үлэлэһин диэн ыҥырыыны тэрэһини оҥоро сылдьыбыт. Оттон бу бассыы күммүтүгэр булаҕына амба биһиги партнердарбыт единый ресурс центр диэн бар, единый ресурс центр диэн. Бу улам барыйтарын жартынар. Бу барыйтын жартынар тэрилтэбит Олгин Турна Вишникова алталаах бастакы икки күннэргэ семинар тэрийиэхтээхтэр. Бу семинарга улаан кыттыылаахтара хотугу улуустан сылдьар биһигиттон үрэҕирии уонна культура үлэһиттэрэ кинигэ анаан семинар буолуохтаах. Онно бу бэсин сүбэ биир күнүгэр федеральный инспектор аналлаан кэбиттэрэ. Бу Алексей Матвеев, Ольга Миронова, Жанна Кутова да бу балар буллаҕына кинилэр Росмолодежь, Таврида курдук улахан проекттарга федеральный инспектор буолаллар. Оны кинилэр бу семинарга креативный индустрия туһунан кэпсэтин ытыктаахтар. Бұл хері боллағына билигин тон жаракан же карта турда турар ол түмерге булуктаах чуй кэпсети. Онтон сүббе үс күнгө бу форумут үс күнү буллаға ди. Үс күнүөр булагына було хері атын куорат иһиги ботах Хаҥас улууһун Чапаева нэһилиэнньэтигэр саҥа тутуллубут Мал академия наук эми дьиэтигэр да бу Роснефть үбүлээн туттуппут дьиэтигэр форум тэрийиэхтээхпит. Но я бары түмсэммит стратегическай сессия диэн, оны бу атах тэпсэн олороммут кэсиэхтээхпит, мунна инники күммүтүн көрөммүт, уонна былааммытын көрүөхтээхпит. Бастакы күннэргэ күрэх буолар диэбитиҥ дии, бу сүүрбэ хамаанда бар, уонна финалга тахсыбыт хамаандаҕа бу 1 миллион биэрээт. Бу 502 күнүгэр Инносфера диэн конкурстаахпыт. То Инносфера конкурса история маннык 2000 сылтан саҕаламмыта. Онтон саҕалаан булаҕана бу тусаллаах пуунда инносферный бу центрдары, технический структуры центрдары тэрээһиҥҥэ үбэлээн көбүлээн саҕалаабыта. Онтон дьэ кинилэргэ үбэлээһиҥҥэ конкурс быһыытынан, проект быһыытынан үөрэҕирии тэрилтэлэрэ, оскуолалар кыттыыны ылбыттар этэ. Онно быйыгыттан да киринчи сүбүй сыллаахха бу конкурс буоллаҕына үбэлээһини улаҕына кыайылаахтарга элгаугл туруорда. Онно бу билиҥҥи кэмҥэ конкурсанты бу палаҕына сүбэччилэр иҥин араас улуустан бааллар, холура республика улуустарыттан. Ити Мирный буоллун, Нюрнгри, тобусынан бу республиканы барытын ылатаадыбыт. Аны бу сүббек конкурсаннар булагына сүббеккис бесин сүббеккис күнүгэр федеральный инспекторге кепсеттээхтер проект конкурстарынан. Онна ол түмүгүнэн бесин сүббүс күнүгэр Чапаева херинетигер Мал академия наука оны түмүгү тахартаахпыт. Ол дьон кимнээх буолаллары туох этилээх дьоннору? Бу конкурсаннар дии. Конкурсаннар буланы үксэ бу 14 оскуола, 14 оскуола, онтон буланы үһэ оҕо саада, онно үс булаҕына эби үрэҕири тэрилтэлэр. Оччоҕуна ити учууталлар педагогический состав. Да, педагогический состав. Оттон форум хаһан баҕарар ханнык баҕар форум эксперэ хуох ааспат ти. Манна эһиэхэ ханнык экспердер кэлиэхтээхтэр? Эппини курдук федеральный инспекторынан буолаллар Жанна Котова, Алексей Матвеев уонна улаана Ольга Миронова. Кинилэр бу федеральный инспектор быстарынан билэллэр кинили табиги курдук улахан проекттарга, уонна улаҕана Росмолодежь курдук улахан структураҕа үлүү дьоннор. Ону кинилэр де кинилэр опыттара, кинилэр ханаалара биһиги дьоммутугар, учууталбытыгар уонна уосынан бэйэбитин даҕаны суолталаах уонна оттон оруннаах буолуо диэн көрөбүт. Дьэ бу бэлиэр 30 сыл буолла үүнэр көлүөнэ тус сыллаах пуондата. Онон баарын бэйэҥ да этэн ааспытыҥ үгүс үлэ ыытылынна диэн ордук чорботон бу дьоҥҥо көрдөрөр курдук, билиһиннэрэр курдук ханнык үлэлэри этиэҥ этэй, туох объектэри? Аха. Отон уопсай тугу үлэни ылан көрдөххө, тусалаах пуонда ыкса Алроса компания кытта үлэлэһэр. Онно холоро алаҕына 2011 сыллаахха 10 сыллаах программа баттаммыта. Ол программа чэрчитинэн бу Илин Эҥээр, Хотугу улуус уонна Бүлүү бөлөхтөрүгэр социальный биттэ киирбиттэрэ. Онно бу бүтэһик объекттэр эттэхпинэ оттон Уус Алдаҥҥа Күбүнүүр аатынан культура киинэ, Мэҥэ Хаҥаласка Кутлов аатынан культура киинэ эмиэ. Уонна буоллаҕына Бүлүү бөлөхтөргө буоллаҕына экологическай центрдар центр бар. Ол центр чэрчитинэн буоллаҕына Бүлүү эбэ уутун ыраас буоларыгар дьон дьон сэргэ эбэ уутун иһэригэр буоллаҕына очистительный туруоттаабыттар этэ тэрилтэлэри. Онно бу дьэ Алроса компания кытта уонча сыл курдук программа батыспаппыт. Ол кэннэ улаҕанда китиһинчэ сүбэ биир сылтан бу кини сүбэ биир сыллааххала саҥа бу программа баттанна. Инники кэскилбит туһугар диэн программа. Ити программа чэрчитинэн тон билиҥҥи кэмҥэ көрүгү курдук ити инносфера конкурс буолар. Онно билиҥҥи кэмҥэ биһи тон саҥа халааччыны кытта үлэһэн уонна саҥа кэчиктэри көрөтөбүт. Оттон форумҥа туох сүрүн вопрос көтөҕүллүөй, ханнык тиэмэ тула ырытыаххытый уонна бу форум кэнниттэн ханнык планнар туралларый? Аха. Оттон сүрүн вопростар булаҕына көрбүт курдук Тусыллаах пуонда үлээбитэ 30 жыл болды. Оны 30 жыл иһигэр эппитин курдук 100-тан тахха социальный объект киирдэ. Оны бу опыты көрөн туран атын компанияларга холбура. Эми холбур оҥорон бу курдук үлэһиэххэ бу курдук форумну кытта бир сылы онно соругу толорука хэптен форуму тэрһэтибит. Ото банна диалог, ота кэпсэтии диэн. Кэпсэтэн киһи эбэҕэ таһарар, эбэх идеяны оҥорор, холор курдук ити биһиги халаяччыбыт Егоров Владимир Анатольевич халаяччылаах да. Кини улаҕана бу кэбби дьону кытта старт сессия быһыытынан ити сдачалары туруотту кэпсиэхтээхпит, ол тула олороммут ыытыктаахпыт кэпсэтии. Дьэ биир кылгас ыйытыы биэриэм. Оннук. Холобура ити Күлүмнүүр аатынан култуура дыбарыһа, онсон ити араас социальнай объекты. Итини хайдах талаҕытый? Ити чуолаан бу нэһилиэккэ бу социальнай объеги тутабыт диэн. Холобура иһин биир хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии улуус бэйэтэ баҕа санаалаах буоллаҕа биһиги биһиэхэ хаҥа кулууп тутуохпут этэ курдук. Ага. Ити үксү үлэ улаҕында правительство нөҥүө барар. Правительство нөҥүө барар, онон улуус дьаһалтатын кытта. Олор биһиги амманна бастаан улуус дьаһалтатын кытта түһэрсэбит договор. Онтон ол договору кытта ол дүкүнү кытта үлэһэммит правительство эмиэ блаңы киллэрэр. Она бу пуонда бар үбүтиттен, бу компаниятан ылбыт үбүтиттен булаҕы. Ол блаңы киирэн туққа үлэҕэ киирэр буоллаҕы. Дьиэлер, дьиэли уоттар. Иван Евгеньевич, бүгүн хасырдыгылан ызжыттаабы карай хулахан мактал боллун, жа олус диэн тухалаах, көдьүүстээх тэрэ. Отайаха мактал боллун. Сахан Эһиги республика сонуннарын көрөҕүт, студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асарданан. Буйга би балта кырағатык кетир камерары турордулар. Камералары көрөр истер тәрілті үләхетті әтеллерінен сақалы намтатар кыяғы берер онна соқпардары дисциплиналилер. Камералар республика дүнен түйдінері күнүстері күн жыл условияттан tutulуға соқ ұсталар. Үксүн сақалынар кутталлақ участокка турордулар. Опсайынан камера туруғыттан сақалға түбәһен өлü яқсана билләт чабыт. Камералар темир көлі сударственный номерін, оны тәңе сәрәқтәқ болу курун кәппек колора соқпардары, пассажирдары итенне сол бұрабылатын кәйіні әндәппәкке көрірін Аллах. Намылуғар Зарница ден республикатағы байынны спортивны ойну сағаланна. Бұ тәрәйін дойду салатадын өйбілінен бұлырын тәрілі бит бастыңнар қамсағынлара бүтін Россиятағы қамсағын итінен ұтылар. Ойну сақа сергер аң бастығыдын орто үйрақ кығыларын ортолоругар болар. Зарница кытылақтыра бүтін нәхелеген Петр Юмшанов атынан әрел спортивны лағыргар олық сүйділар. Ойнуға барыта 19 команда кәбіт, команда айы 11 кыттачы бар. Кенелер 3 күн балаққаннан қонасытан байынна эстафеталыға күрәхтә яқтыра. Тірәңе анал байынна жайы кыттылақтарын кытта көршіхі сана тастағы ұтылдыға. Оны тәңе студент онна педагог конкурстара гражданска патриотическая ИТ иде тахымын үддети курстара ұтылдықтара доғырдығу кейелері онна датын интерехіне күрәхтер болуқтара. Быйыл корат сөтөлі сынянар сирә ханғысқы неделяға ахыллын сөп. Белгін 202 төлбәттен ылылыбыт у барубата Роспотребнадзор ихинен чинчиіне ахар. Сөтөлі сир үләхеттері белетиллерінен арыйы болжоға үксін анализтарттан әрі болбаққа у оны салгын температуруттан әме тұтылықтақ. Ол әрін куяз күнне тураннар үгіс жон сөтөлі уға кейдер болды. Бұ кәмге ықсаллақ бұғы майгүләхеттері етеніне бұғыр сұлуспа үләхеттері жоңға сәргеға сәрәтер үлені күшкі ұдалар. 13 жылаттан бүгінгі жыла лоуса 13 проба ылылан чинчилинне. Бу лабораторные исследованиялар түмүктеринен боллаана нестандартный пробалар по микробиологическим показателям тухалар. Протока табага, Петуховка, Зеленый луг, онна көллерге Сергелях көлі, это район ботанического сада, онна Леонтьевтен көлге мағанға алыр. Қағалас ұлығын бей кіржағас 2 жөппен осколата сүй сүббе сыллақ үбілөйгер аналлақ ұғық көрдемге ұтылына. Сайыны уруйдуур бырааһынньыкка араас сыл выпускниктара республика бары муннугуттан уонна чугастааҕы улуустартан муһуннулар. Ыһыах 1973 сылга оскуоланы бүтэрбит выпускниктар сэлэлээн хаамыыларыттан саҕаланна. Салгыы ыһыах аһыллыытын сиэрэ-туома ыытылынна, итиэннэ Дорообо оскуола диэн дьүһүйүүнү көрдөрдүлэр. Тэрээһиҥҥэ народнай театр артыыстара, ону таһынан оскуола учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Биһиэнэ бу сылбыт уопсайынан оскуола юбилейанаммыта. Тохсунньу ыйтан саҕалаан биһиэхэ араас мероприятиелар цикллара бара турар. Ол чэрчитинэн быһыах тэриллэ сылдьар бүгүн тэриллэ турар. Уонна оттон бу улахан мероприятиебыт балаҕан ыйын 23 күнүгэр буолуохтаах. Онно бары выпускниктарбытын уонна манна үлэлээн ааспыт учууталларбытын күүтэбит. Өбүгэ үгэһин тимири уһаарыы салҕааччылара билигин үгүс. Ол курдук өбүгэлэрбит төрүт дьарыктарын умнуллан эрэр үгэһи тимири уһаарыы былыргы ньыманнан охсууну Саха тимирэ сөргүтүү диэн бэстибээл Туймаада ыһыаҕар ыытыллыаҕа. Бэстибээл сыала-соруга саха норуотун үгэстэрин уонна культурнай сыаннастарын кытта билиһиннэрии итиэннэ эдэр ыччаты угуйан утумнаахтык дьарыктааһын буолар. Тэрээһиҥҥэ республика араас муннуктарыттан тимир уустара мустуохтара, кыайыылаахтар хайҕал суругунан уонна сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланыахтара. Бу чааска тахсар сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Информационный сулуспаҕа махтал бу курдук көтүппэккэ сахалыы тылынан тахсар сонуннары көрүҥ диэн ыгырабыт күндү көрөөччүлэр. Онтон Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сыллаах үбүлүөйүгэр көрсө Маҕаайы алааһыгар икки күн устата ыраахтан-чугастан үгүс киһи мустан сайыны уруйдуу көрүстүлэр. Үрдүк айыыларга үҥэн-сүктэн этэҥҥэ буолууну эйэлээх нус-хас байылыат олоҕу көрдөстүлэр. Үгэс быһыытынан ыһыах күннэригэр тоҕус томтор оонньууларын күүрээннээх күрэҕэ буолла. Бу туһунан Анна Семенова матырыйаалыгар сиһилии көрүөххэ. Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар анаммыт үбүлүөйдээх ыһыах биир күүтүүлээх түгэнэ быыппастар былчыҥнаахтар дуулаҕа күүстээхтэр күөн көрсөр түһүлгэлэрэ Мистер Норд анал аат хаһаайына Степан Алексеев сырдык кэриэһигэр ананар тоҕус томтор оонньуулара буолар. Быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар оонньууга барыта уон эр бэрдэ кэлэн икки күн устата тоҕус түһүмэҕинэн тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Холобура, сэттэ көрүҥүн буотах, кини тоҕус көрүҥ. Киһини олох ынырыктык быһар көрүҥнэр барыта. Уонна силовой элбэх, ол иһин холобура, кыра ыйааһыннаайым буллаххына ыарахан оҕус. Именно күүстээх улахан оҕустарга үчүгэй көрүҥ, көрүҥнэрдээх. Ол иһин үксэ улахан дьоннор наакайаллар манна. Тоҕус томтор оонньууларын спорду сэҥээрэр дьон эрэ буолбакка, кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ, ыраахтан-чугастан кэлэн умсугуйан көрөллөр. Бэл диэтэр тоҕус онус хаарыгар үктэммит Матрена Феофанова Бу күрэҕи биир да сыл көтүппэтэх. Бу тоҕус томтор оонньуутун Чурапчы ыһыаҕыгар ахсыһын көрөбүт. Ол тухары дьэ алдьахай азартнай көрөөччүбүн ыаддьабын аҕай. Чурапчыларга ыаддьабын. Урукку сылларга Старостиҥҥа ыаддьар этим. Кэнники сыллар сылга бу Друзьяновка ыаддьабыт. Друзьянов былырыын бастаабыта, оттон быйыл хаһыс буолар, үһүс буолар ини диэммин орусчуоттуу сылдьабыт. Тоҕус түһүмэх түмүгүнэн бэрт сыралаах сындааһыннаах киирсиигэ Күөх Ньурба хоһууна Владимир Федоров муҥутуур кыайыылааҕынан буолла уонна 500 тыһыынча солкуобайдаах сертификатынан наҕараадаланна. Иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥаластан Давид Колесов таҕыста. Оттон ааспыт сыллааҕы чемпион Павел Друзьянов бу сырыыга үһүс миэстэҕэ тигистэ. Чурапчы ыалдьааччылара өссө төгүл эттэххэ спортка үрдээх чугастар. Хас биир кыттааччыга бары Үчүгэй дьаллар, онтон күүс ыланнар күрэхтэһии хайдах туохпат аастай. Күрүүлээх. Аха, ынырык сүрдээх күрүүлээх буолан биэрдэ. Онто туох баар участниктарга, кыттыы барылары эҕэрдэлиибин. Бу курдук Чурапчы улууһун олохтоохторо инники сылларга Иван Белолюбскай, Любомир Николаев, Егор Филиппов, Дмитрий Попов, Рустам Ксенофонтов курдук, онтон да атын республика бастыҥ многоборецтарын тутан олорон илэ харахтарынан көрбүт тоҕус томтор оонньуулара өссө даҕаны сылтан сыл саҥаттан саҥа ааттары таһаара, саха национальнай көрүҥнэрин сайдыытыгар олук уура туруоҕа. Анна Семенова, Яна Седалищева, Эдуард Макаров, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Бу бэс ыйын сүрбэ 4, сүрбэ 5 күннэригэр Үөһээ Бүлүүгэ судаарыстыбаннай политическай деятель, Саха автономиятын төрүттэспит киһилэр дьоммутуттан биирдэстэрэ Исидор Никифорович Барахов 125 сылыгар аналлаах үбүлүөйнэй ыһыах буолаары турар. Бу туһунан биһиги бу хастарда сиһилии кэпсэтиэхпит. Билигин быһа эпиргэ биһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи култуура уонна духовнай сайдыы департаменын салайааччытын кытта Сардана Ильиновалыын быһа эпиргэ холбонобут. Сардана Сергеевна, үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Дьэ, Үөһээ Бүлүүлэр улахан тэрээһини тэрийээри сылдьаҕыт, оннуттан Исидор Барахов биһиги сахабыт норуотун киэн туттуута буолар буллаҕа дьи, онуттан эһиги биир чулуу киһигит буолар. Онуттан бу ыһыах тосхолун билиһиннэрэргэр уонна билигин бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын кэпсииргэр эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө сарданан Сахабыт сирин бары олохтоохторо. Үөһээ Бүлүүлэргэ, оттон бар дьоммутугар республика үрдүнэн быйыл 2023 сыл биһиэхэ олус эппиэттээх уонна үрдүк таһымҥа ыытыллар тэрээһиннэрдээх сыл буолар. Бу сабаан сайын салаллан кэлбитигэр Үөһээ Бүлүү улууһугар биһиги ыһыахпыт чулуу киһибитигэр Исидор Бараховпытыгар аналлаах тэрээһиннэрбит номнуо саҕаламмыттара. Ол курдук, 23 чыһылаттан саҕалаан Исидор Барахов төрөөбүт дойдутугар Харбалаах нэһилиэгэр үрүҥ тунах ыһыах ыһыллыахтаах. Ону тэҥэ бу үгэскэ кубулуйбут Үөһээ Бүлүү улууһун уратыта диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Сыспай сиэллээхтэрбит аттаах дьоммут хаамыыларынан саҕаланыахтаах. Бу 23 чыһылаҕа ыһыахха ыҥыран бар дьоммутун ыҥыран бу Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин уулуссаларынан аттаах дьон 125 ат хаамыытын былааннаан олоробут. Оннуттан 24, 25 сылларга улууспут ыһыаҕа икки күн устата ыытыллыахтаах. Манна тэрийэр бөлөх номнуо бу сыл саҕаланыыттан республикатааҕы тэрийэр бөлөҕү кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээн үлэбитин ыыта сылдьабыт. Ыһыахпыт үөрүүлээх аһыллыытын режиссерунан Руслан Игоревич Тараковскай анаммыта. Сценограф быһыытынан киниэхэ көмөлөһөөччүнэн Саха театрын артыыһа Илья Стручков үлэлии сылдьаллар. Онтон быйыл 2023 сылга биһиэхэттэн бу культура министерствотын дьаһайыытынан уонна бу тэрийэр бөлөх былаанын быһыытынан Саха театрын артыыстара кэлэннэр бүгүн эбэтэр хаһан да диэн испэктээхили бу Үөһээ Бүлүү дьонугар сэргэтигэр 103 чыһылаҕа көрдөрүөхтээхтэр. 103 чыһылаҕа открытиебытыгар оттон сүрдээх элбэх дьоммут сэргэбит мустан, нэһилиэнньэбит бары кыттыһан бу тэрээһини үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Уопсай ахсаана 600 киһини хабан үлэлэтиэхтээхпит, оҕо аймах, улахан дьон, нэһилиэк олохтоохторо кыттыыны ылыахтаахтар. Манна оттон ыһыахпыт уратытынан быйыл элбэх спортивнай, культурнай тэрээһиннэр ыытыллыахтаахтар. Уопсайа 13 культурнай күрэхтэр, ону тэҥэ аҕыс спортивнай күрэхтэр ыытыллыахтаахтар. Сүрдээх үчүгэй бириистэрдээхтэр. Бу манна бар дьоммутун кус быһыйдарбытын, талба талааннаахтарбытын биһиги ыҥырабыт. Ураты тэрээһининэн быйыл буолуоҕа бу кэлэр сылларга үгэскэ кубулуйуо диэммит эрэнэр Мордьоно аатынан Баһылай Петрович Баһылаев Мордьонохов аатынан сахалыы многоборьеҕа улахан күрэх ыытыллыахтаах. Маны сүрүн бирииһэ бүөҕүн тыһыынча убаһа, ону тэҥэ чемпионскай пояс курдук эмиэ бэлэх уунаммыт. Бу күүстээх дьоммутун сэргэбитин манна кыттыыны ылыахтара диэммит ыҥырабыт. Ону тэҥэ оттон бу Бараховпыт ыһыаҕа буоларын быһыытынан, Бараховка сыһыаннаах буоларын быһыытынан биһиги краеведтарбыт, кыраайы үөрэтээччилэрбит, историктарбыт манна аналлаах анал түһүлгэлэри үлэлиэҕэ. Быйылгы уһуйаан уонна педагог сылынан аналлаах эмиэ тэрээһиннэр үөрэҕирии салаатынан ыытыллыахтара. Ону тэҥэ оттон республика үрдүнэн биллэриллибит биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич биллэрбит үлэ сылыгар эмиэ оттон болҕомто уураммыт манна тэрээһиннэри ыытардыы былааннанан олоробут. Сардана Сергеевна, махтал буоллун уонна бу үрүҥ тунах ыһыахтарынан, үрүҥ түүннэринэн Сахабыт сирин олохтоохторугар баҕа санааҕын ыытыаххын сөп. Отон бу самаан сайын салаллан кэлбитинэн тоҕус ый быһа томороон тымныыга олорон бараммыт сахабыт дьоно-сэргэтэ бу сайыны күүтэр биир сүдү улахан тэрээһиммит ыһыах буолар буоллаҕа дии. Үөһээ Бүлүү дьонун-сэргэтин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан уонна бу тэрийэр бөлөх ааттыттан биһиги улууспутугар кэлэн мааны ыалдьыт буолан биһиги ыһыахпытыгар кэлэн кыттыыны ылыҥ диэммин ыҥырабын. Улахан махтал буолтун Сардана Сергеевна, күндү көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сибээскэ Үөһээ Бүлүүтээҕи култуура уонна духуобунай сайдыы департаменын салайааччыта Сардана Ильинова холбонон бу 24-25 чыһылаларга буолаары турар Исидор Бараахап төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт Үөһээ Бүлүү ыһыаҕын туһунан кэпсээтэ. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит, манна биир эҕэрдэ кэлбит эбит. Маайтан эдьиийбин Люция Ефремовнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин, итии истиҥ эҕэрдэ диэн суруйаллар. Онтон бу күннэргэ биһиги устар бөлөхпүт Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Алдан оройуоннарыгар тиийэннэр олохтоох ыһыахтары устан кэллилэр. Онуттан онно олус диэн үрдүк таһымҥа аастылар диэн бэлиэтииллэр. Биһиги хампаанньа аатыттан уонна чуолаан биһиги генеральный директорбит Олег Олегович Марков аатыттан араас күрэхтэргэ бириистэр турбуттара уонна бу нэһилиэктэр ыһыахтарыгар тэрийии да өттүнэн орох ыһыахтарга көмө тирэх буолбуппут биһиги хампаанньа. Онон дьэ бу түгэҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр ыалдьыттыахха олус диэн баай историялаах, үтүө сэмэй дьонноох-сэргэлээх нэһилиэккэ биһиги биир идэлээхпит Николай Сүөдэрэп ыалдьыттаата. Тойон түһүлгэм туоммутун толоруоххайын. Самаан сайын үүммүтүнэн доҕоттор, ыллыктаах буолан ыраҕыт, кэскиллээх буолан кэтэһэргит, тирэхтээх буолан тирэнэргит, олохтоох буолан оҥороргут, доруобай буолан туруккут. Биһиги устар бөлөх билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хара нэһилиэнньэтигэр ыһыахтыыр түһүлгэҕэ кэлэн турабыт. Манна биһиги олохтоохтор хайдах ыһыаҕы көрсөллөрүн биһиги билсиэхпит. Хара нэһилиэгин быйылгы ыһыаҕа Гаврил Николаевич Григорьев Харалыыр уола Хабырыыс 125 сааһыгар уонна үлэһит үтүөкэн биир дойдулаахтарыгар ананар. Бу күн үтүө үлэһит дьону, элбэх оҕолоох ийэлэри, уһун дьоллоох олоҕу билбит кэргэнниилэри чиэстээтилэр, наҕараадалары туттартаатылар. Оттон бастан туран мин Сахам сирин дьонун барытын, нэһилиэгим олохтоохторун барыларын бу үрүҥ тунах ыһыахтарынан этэҥҥэ күөххэ үктэнэммит, тоҕус ыйдаах томороон кыһыммытын ааһаммыт, сахалыы саҥа дьылы көрсөр дьоро күммүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон дьэ бу сайын биһиги хото витаминнээх аһы хаһаанаммыт, сүөһүлэрбитигэр, сылгыларбытыгар астарын эмиэ толору буламмыт, үчүгэйдик тэринэммит, эмиэ кэлэр кыһыммытын көрсүөхтээхпит. Хара олохтоохторо түһүлгэҕэ түмсэн арыылаах алаадьы амсайан, уохтаах кымыс иһэн үрүҥ тунах ыһыаҕы көрүстүлэр. Алгыс тылларын иҥэринэн оһуохайга киирдилэр. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан бар дьоммун, аймахтарбын бу сайын кэлбитинэн итити синик эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буолун, ситиһиилэри уонна оттон доруобуйаны. Саха сирин олохтоохторун сахалыы саҥарар дьону барыларын саха тылынан итити истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ыһыах ыһар күммүтүнэн уонна барыгытыгар дьолу-соргуну, ситиһиини. Күндү биир дойдулаахтарбын, Саха сирин олохтоохторун алгыстаах ыһыах күннэрэ саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйаҥнаах сайын буоллун, бары чөл туруктаах, эйэлээх халлаан анныгар олоруохайын. Үрүҥ тунах түүммүтүнэн Хара нэһилиэгин олохтоохторун уонна ыалдьыттарын барыларын ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Уонна барылары доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү эрэ баҕарабыт. Күндү биир дойдулаахтарбын, бүгүҥҥү үрүн тунах ыһыах үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйаҥнаах сайын буоллун, ыраас халлаан буоллун, барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Сылга биирдэ ыытыллар ыһыах түһүлгэтигэр ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар араас күрэхтэргэ муһуннулар. Алгыс сиэрин-туомун тутуһан, ыраастанан күн сырдыгыттан күүс-уох ыллылар. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Бука бары ситиммитин ситэрэммит. Сайыҥҥы күннэрбит муҥутаан уһаан турар кэмнэринэн бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу курдук биһиги нэдиэлэ устата Сахабыт сирин улууһун, нэһилиэктэрин, ыһыахтарын, үрүн тунах ыһыахтарын сырдаттыбыт, сырдатыахпыт. Оннуттан билигин биһиги Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр ыһыах хайдах ааспытын билиэххэ. Урукку кэмнэргэ улахан сопхуос киинэ буолан турбут иккис Дьөппөн нэһилиэгин быйылгы ыһыаҕа ыраахтан-чугастан араас кэмнээҕи үөрэнээччилэрин түмэ тарта. 125 сыл анараа өттүгэр церковно-приходской оскуола арыллыаҕыттан иккис Дьөппөн үөрэхтээһинин историята саҕаланар. Оскуола үбүлүөйдээх бэлиэ сылыгар анаммыт ыһыах араас сыллаах выпускниктар параадтаан киирэллэриттэн саҕаланна. Манан ыһыах ото тематическай буолара хаддара үлэлииргэ бары бииргэ үлэлииргэ ордук тоҕоостоох диэммит хайыыбыт саныыбыт. Нэһилиэги даҕатан этэр буоллаҕына нэһилиэкпит үөрэх халалтата буоллун, культура киинэ буоллун, музей буоллун бары хаддара биир тугунан үлэлии сатыыбыт. Иккис Дьөппөн орто оскуолата Хаҥалас улууһугар биир кырдьаҕас оскуола быһыытынан биллэр. Маҥнай алын сүһүөх оскуола быһыытынан тэриллэн, күн бүгүн агро хайысхалаах орто оскуола буолан 98 үөрэнээччилээх тигинэччи үлэлии турар. Быйыл Дьөппөн орто оскуолатыгар үлэлээн-хамсаан ааспыт бырааттыы Николаевтар ааттара иҥэрилиннэ. Төрөппүт уоллара кэлэн оскуолаҕа учууталга, бастыҥ учууталга сылын аайы стипендия олохтуубут диэн ити стипендия туттардылар. Бүгүн буоллаҕына элбэх баай выпускниктарбыт кэлбиттэринэн, ити парадка маарын көлүөнэннэн киирбиттэрэ, уже били маннык юбилейга улахан официальный юбилейга бэлэмнэнэн түмсүүлэр хаҕаламмыттара эмиэ үчүгэй. Күндү биир дойдулаахтарбын көрдөм сирин олохтоохторун бу биһиги школабыт выпускниктарын барытын бүгүн түмсүбүт туох бар бар дьоммун бүгүҥҥү сандал самаан сайын бырааһынньыгынан ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Мин бүгүн сылын аайы кэлэбин бэйэм мантан олохтоохпун уонна куруук мэлдьи маннык доҕотторбун, аймахтарбын көрсөн манна үөрэбин-көтөбүн. Оттон бүгүн өссө икки төгүллээх үөрүү оскуолабыт 125 сааһын юбилейыгар анаммыт ыһыахха кэлэн туран бүгүн билэр дьоннорбун, оҕолорбун, учууталларбын көрүстүм аҕай. Онон наһаа үөрдүм-көттүм. Өссө төгүл бары чэгиэн буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ уонна бу хайаан даҕаны эйэлээх халлааны баҕарабын. Мин бу оскуола юбилейыгар кэлэ 125 сылыгар аналлаах оскуоланы 76 сыллаахы бүтэрбитим. Билигин пенсия таххан олоробун, иистэнэринэн дьарыктанабын уонна бу ыһыахха анааммын оҥорбут оҥоһуктарбын аҕаламмын бу көрдөрүүгэ таһааран турабын быыстапкаҕа. Улуу Тунаҕы ыһыаҕынан олохтоохторбун, Дьөппөн олохтоохторун барыларын үөлэннээхтэрбин ыһыаҕынан истинник итиитик эҕэрдэлиибин, доруобай, чэгиэн буоллуннар. Дойдум дьонун, иккис Дьөппөн олохтоохторун, мантан төрүттээх дьоммутун, ыалдьыттарбытын ыһыахтарынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оскуолабыт үбүлүөйдээх сылыгар аналлаах ыһыах элбэх үтүө ыччаты иитэн таһаарбыт ытык оскуола буолар. Республика үрдүнэн үлэтэ өссө даҕаны хайда турдун, элбэх үтүө дьону иитэн таһаардын төрөөбүт оскуолабыт. Бүгүн биир дойдулаахтарбытын бу оскуолабыт 125 сылы туолбутунан ититик истиник эҕэрдэлээн тураммыт уонна бу оттон самаан сайын кэлбитинэн бу ыһыахтарынан барыларын эҕэрдэлиибит. Оскуола 125 сылын туолбут ыһыаҕынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕаран оскуола мин үллүһүй диэбитим эдэрдэн инньэ гынан эмиэ туох эрэ кыра сыһыаннаахпын уонна туох диэхпин оттон үрүн тунал ыһыаҕынан бары дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Ыһыахха араас көлүөнэ выпускниктар ирэ-хоро кэпсэтэн, астына-дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Үгэс курдук ыһыах ыалдьыттара күрэхтэһии түһүлгэтигэр үмүөрүһэ муһуннулар. Кыайыылаахтар Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа генеральнай дириэктэрэ Олег Марков туруорбут бириистэринэн наҕараадаланнылар. Сардана Худагизова, Андрей Секретов, Хаҥалас, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Табаҕатыгар үс төгүл үбүлүөйдээх улахан ыһыах буолан ааста. Ол курдук улуу олоҥхоһут Тоҥ Суорун Тимир ууһа Амынньыкы Уус уонна бэйиэт тылбаасчыт ааттаах поэт Арбита Иван Арбита үбүлүөйдэригэр ананна. Табаҕалар ыһыахтарын туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова материал бэлэмнээтэ, салгыы көрүөххэ. Ыһыах маанылаах түһүлгэлэриттэн бастыҥнара, сиэдэрэйдэрэ, тула өттө дьэрэкээн саахымат көбүөрдэринэн тэлгэммит, харах таптыы көрөр түһүлгэтэ бу нэһилиэк ытык кырдьаҕаһа Мария Михайловна Сосина оҕолоро, сиэннэрэ мустубут саахымат көбүөр харахтарын курдук халыҥ аймах түһүлгэтэ буолан биэрдэ. Баай барха тиит лабааларынан суугунуу угуйарын курдук, оҕолорун сиэттэрин өрүү түмэ тардар, сылаас эйгэлээх Мария Михайловна аҕыс оҕо ийэтэ, үгүс хос итиэннэ хос-хос сиэн эбээтэ буолар. Табаҕа нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа ауан сэттис хаарыгар сылдьар Мария Михайловна Сосина сиэннэригэр, оҕолоругар хос-хос сиэннэригэр анаан бу курдук дьэрэкээн, ойуулаах алгыстаах көбүөрдэри, саахымат көбүөрдэри тигэр эбит. Бэл диэтэр аҕам саастаах киһи күн бүгүнүгэр диэри бу көбүөрү бэйэтэ илиитинэн үүрэр эбит. Мария Михайловна төһө да саас ыллар, күн бүгүнүгэр диэри ииһин ыһыктыбакка, алгыстаах көбүөрдэр диэн илиитин сылаас иминэн оҕолоругар, сиэттэригэр, аймах-билэ дьонугар, нэһилиэк олохтоохторугар анаан иистэнэр. Уопсайа 300 кэриҥэ саахымат көбүөрдэри тикпит. Оттон атын олбохторун киһи ааҕа да барбат. Простойдук тигэр курдук ханнанабын. Этэ, онто кэлиһин уоппутуран үөрэнэн хин тигэбин. Сөбүлүүллэр дилаллар. Миэхэ тик, миэхэ тик дэһээхтиллэр. Аман это оҕолорбуттаха оҕолорбо хаҕалаабытым. Онтон дьэ аймактарбар ким хывайбы оҥорор, ким бырааһынньыга буолар, онно тигэттиир этим. Онно дьүөгэлэрбэр эмиэ ахсаларынан тигэттээбитим. Уонна оҕолорбор тикпитим, Оҕолорбор хайаан да иккилиини тигиэхтээхпин диэн иккини тикпитим. Онтон обургу сиэттэрбэр тикпитим, чэ ол курдук бара турар. Мария Михайловна өр кэмҥэ илиитинэн уонна илии массыынатынан иистэммитэ. Билигин ииһигэр оҕолоро, сиэннэрэ илии-атах буолаллар. Атаҕынан да диэммин үөрэнэ хорумматаҕым. Онон илии массыынатынан өр иистэммитим. Онтон ити кэнники оҕолорум обургу буоланнар, оҕолорум көмөлөһөннөр, ити электрическэй массыынанан хамайаллар. Ити кабардин адьакка өһүлкэй. Ону, ону оҕолорго хамайтарабын уонна холбуубун. Уонна холобур билигин кыыс да бары көмөлөһөллөр. Онон салгыахтарыгар да көмөлөһүн да көмөлөһүн элбээтигиэхпин баҕарабын диибин. Аймахтарбыты иһитэриэҕин диибин. Ол иһин дьэ ким кырыйааччы, ким хамайсааччы, ким чэ тоҕордук деген тиксэллэр. Бу оҕолорун хатыскаларын туттарабыт барыларыгар. Бары ыал буолбуттара, ол сиэннэрин, оҕолорун ааттарыттан. Бу бары бары ахсыан баарбыт. Бары үөһэ Кини эдэр эдэр даҕыттан совхозка, холкуоска, совхозка ыанньысытынан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн пенсия таххан баран бу саахымат тигитинэн оҕолоругар бастаан тикпитигэтэлээбитэ, онтон сиэннэригэр, хос сиэннэригэр, дьүөгэлэригэр бу саахымат бэйэтин илиитинэн биэбэйдээн алгыстаах саахыматтарын бэлэхтиир. Онно махтанан биһи бу тэрээһин тэрийдибит. Нэһилиэк ытык кырдьаҕаһын Мария Михайловна Сосинаны кытары сэһэргэспит дьоллоох киһибин дэнним. Кырдьык, сүрэҕин сылааһын анаабыт ийэ, эбээ барахсан, алгыстаах көбүөрдэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, үтүө-мааны ыччаттарын өрүү араҥаччылыы, алҕыы туруо буоллаҕа. Дая Барашкова, Александр Жуков, Катерина Азарова, Саҥа күн, Табаҕа. Күнү көрсүү саамай биир сырдык туох буолар, ыһыах буолар. Ити аата буолла күн саҥа тахсыытыгар онно илиибитин өрө уунаммыт бу күнтэн күүс ылабыт. Ол аата илиибитин бу хаманнык уунуохтаахпыт, саманнык, хаманнык, маннык. Уонна ылан баран бэйэҕэр бурдук тардынаҕын. Онно күн төп-төгүрүк буолар, ол быыһыгар манна туора будулуйар, ол будулуйар туоҕа тыына, күүһэ, энергията эн эккэр хааҥҥа киирэр курдук буолар. Онтон бу маннык буоллун даҕаны били оһоххо саха оһоҕор иттэ турар киһи тэйитэ турар буоллаҕа дии. Миэхэ наата оһох күн диэбит курдук. Онон бу олох бу дыгылаҥҥыт манан туоххут күүс манан бурдук кэлэ турар. Онон илиигитин маннык уунар буоларын диэн көрдөһөбүн. Бу курдук Афанасий Федоров күнү көрсөргө хайдах күнү көрсүөхтээхпитин туһунан тосхолун билиһиннэрдэ. Күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар улахан-улахан махтал буолуохтун, күҥҥү көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах буоллун. Туруккут чэгиэн буоллун, этэҥҥэ буоллун күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөххэ диэри.